Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man saw diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears a river no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Ah, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother. Yo, míaƒe nukpɔlamedowoe zɔna mi va Eʋenyigba TV ƒe ŋdi wɔna me. Egbetɔ hã gale tɔxɛ. Tony McBoy enye woe zɔ dom na mi va míaƒe wɔnawo ƒe gɔmedzeƒe. Meda akpe na mi abe aleke miwɔ ɖeka kpakple mi le egbea me hã. Mi ga míagbɔnɔ ge tso fifia va se ɖe gawo. Mado taflatse gã aɖe be egbea ƒe wɔna etsi megbe ʋee ɖe kuxi ɖeka eve aɖewo ta yo. Akpe na mi abe ale yi ke ne mi ne gama suku mi wɔ ɖeka kpakple mi le míaƒe wɔnawo me. Yo egbãtɔ hã ganɔ ge tɔxɛ ne mi dze gɔmea míakpɔ míaƒe motivational message alo míage ɖe míaƒe motivational segment me. Ne mi zɔ yi ŋgɔ eye mía akpɔ nu ka nye nyadzɔdzɔ yi ke tso míaƒe nutoa me ale be mía ayi ɖe nyadzɔdzɔgbalẽ totui mamlɛawo me akpɔ nu kawoe nye nyadzɔdzɔ le wo hã wo me. Ke ne ƒo ganyea mi dzrɔna enya me Tony McBoy enye ya mía kplɔ ge. Alright, so we start with the motivational message for today. A proverbial sage, a wise man once said, "My mother once told me, nothing can destroy iron, only its own rust can. Likewise, nothing can destroy you, only your own mindset can." So a wise man once said, "My mother once told me, nothing can destroy iron as its own rust can. Likewise, nothing can destroy you, only your own mindset can." So that is what we have there for our motivational segment. Nothing can destroy iron, only as its rust. Nothing can destroy iron, only its own rust can. And likewise, nothing can destroy you. Only your mindset can. And so I think that's reminding us that the way we think, the way we look at things, our perspective to life, our response to issues, and all that makes us destroyed or constructed. And mind you, what is mindset? Mindset is how your mind is set to think. Your pattern of thinking, your fixed pattern of thinking is your mindset. So we have to learn to think positive thoughts. We have to learn to forgive when we must. We have to learn to choose our battles and fight wisely. We have to learn to decide what to do, what not to do with our time, our energies, and our resources. And that's how we start the transmission. Your mindset is how your mind is set or programmed or patterned to think. So you think good thought, positive thought, release all the energies, forgive when you must, forgo when you must, overlook when you must, say sorry when you must, and that's how we do it. Yo, nunya ɖe gblɔ be dada gblɔ na ye be naneke mate ŋu agblẽ ega tsɔ wu ɣlebia yi ke ye ŋutɔ léna o. Wobe nu lé ɣebia fia be ga, ega be gatagbadze le eɖokui si ko anɔ gbegblẽma. Nyɔnua gblɔ ne via be menye nu ke ate ŋu anɔ anyi ko agblẽ ga alo agblẽ nu yi ke nye wowɔ kple ga o. Ega menye money gblɔm mele o, iron. Le kpɔɖeŋu me gatagbadze. Ta ne plingo li fia ye ye ŋutɔ dze ɣebia lele fafɛ alo etsi le eŋuti, eya ƒo ɖe eŋuti ko dze ɣebia lele ko ye ŋutɔ dze gbegblẽ. Ye ŋutɔ dze gbegblẽ ta nu yi ke gblẽm koŋua metso gota o. Nu yi ke gblẽma etso ya ŋutɔ gbɔ, etso ya me me me. Eye nyɔnu ya koe enu xlɔ̃m via be nu yiwo ke ŋuti mi da ŋugble ale mi bua tamesusuwoe. Abe wonɔ nya ɖe gblɔm be ne agbo aɖe tua eɖe gaƒo, mi xɔ dzi sea. Ke ne agbo tutum ɖe mi xɔna dzi se be agboa ƒe tutue nye bubu ƒe ʋuʋua alo mi ɖana si agbo xoxo yi ke tu abe exɔlɔ̃ xoxo, srɔ̃ xoxo, nyadzɔɖeamedzi, eku kpata, edɔ ƒe gbegblẽ, asigba ƒe manyomanyo, agbaɖuɖu. Nu yiwo katã yi ke nye nyatuamewo kple nyadzɔɖeamedzi yiwo ke vana ɖi, mi xɔe dena eme be wonye agbo aɖe ƒe tutu. Enumake fia be agbo yeye aɖe ʋuʋum yi ke mianɔ mɔkpɔkpɔ me be nyateƒe agbo aɖe ʋuʋum na mi alo egbɔdzɔ na mi. Egbɔdzɔ na mi. Eɖena ŋusẽ le mía me, eɖena dzi le mía ƒo eye ale ko dzi míanɔ zɔzɔm adoado anɔ nuteƒe wɔm, mi megate ŋu wɔnɛ o. Ɖe ema ta mi nyamakɔŋkɔ enu xlɔ̃m mía ɖokuiwo ŋdi abe ne agbo aɖe tutum ɖo ɖe xexea me mewu ɖe fi ma o. Xexea me mewu ɖe fi ma o. Leke ne tame bum nye be o ne wòhiã be matsɔe kea, matsɔe ke. Ne wòhiã be maŋlɔe be maŋlɔe be. Ne wòhiã be mazɔ ɖe ŋgɔ, mazɔ ɖe ŋgɔ. Ana be manɔ tsitsi ɖe edzi kpɔm, anɔ tutu ɖe edzi kpɔm. Hunyahunya ɖewo, aʋa ɖewo kura mehiã be míawɔ, dzra ɖewo mehiã be míawɔ. Nanewo kura ne ɖe ŋku ɖe anyi kpɔm kura anyo wu bena ne wò ŋusẽ kple wò gbagbadzedze kɔm akɔ nɔ dadagbo aɖewo dam le agbe me. Ta emae nye míaƒe motivational message for today. So what did we say is a motivational quote for today? A proverbial man once said, a man once said, I don't know him. He says, "My mother once told me, nothing can destroy iron, only its own rust can. Likewise, nothing can destroy you, only your mindset can." So we are learning to have positive, progressive mindset, persistent mindset, and powerful thoughts that drive us, motivate us to do more. And that's how we kickstart the morning edition of our shows. All right, let's look at what's happening in our region. Let's go to howeday.com and let's figure out what's happening. Some interesting things have been happening in our region. First one, GAF denies claims of high HIV rate among recruits. So the Ghana National Ghana Armed Forces, Ghana Armed Forces denies claims of high HIV rate among recruits. That's the first thing we are seeing on howiday.com this morning. Gbadagbawo ƒe dɔwɔƒea gbɔgblɔm be nya gblɔm le be recruit-viwo alo sojaviwo xɔm yele ɖe dɔme le míaƒe nutowo katã mea, akpa gãtɔ xɔ AIDS alo HIV. Wobe nya ma mele eme o. Nyatakaka ɖe tsatsam le míaƒe yaʋalatotoewo dzi gbɔgblɔm be ame yeyewo xɔm yewole ɖe dɔ mea, AIDS le wo ŋuti. But the Ghana Armed Forces denies that claim and it says it's false. So let's just throw that out outrightly. Top schools shine. Ketasco, Mawuli, Beheku are rated as top schools in the Volta region. I think I'll read this one. Top schools shine. Ketasco, Mawuli, and Beheku lead Volta region. So, Keta Senior High School, Ketasco, Mawuli School, and Bishop Herman College. So, have maintained their top three positions in the 2025 Volta Region Best Performing Senior High School ranking. This prestigious ranking highlights the region's top senior high schools, showcasing their academic excellence and commitment to nurturing well-rounded students. According to reports, Ketasco has consistently dominated exceptional performance in the National Science and Maths Quiz, solidifying its position as the top school in the region. Mawuli School follows closely, known for its strong academic programs and disciplined student body, and Beheku rounds out the top three, emphasizing science, mathematics, and holistic student development. All right, so story Ademola Fima Hobo Ketasco in best school in the Volta region. Ketasco, them, alma mater, kudos, Ketasco, Kosa, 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 Lokpoji University, best school in the Volta region. Do you agree to that? You can communicate to me in on 0242670773 your views on that. All right, Adaklu Traditional Council gets new home, symbol of unity and progress. So Naga ho we did up that's our regional minister. I think that's the minister for local government and on in the DCs. Me míaƒe district chief executive so kpɔm afi ma mɔ nyuie do dze le fia north Central Tongu Adidome, North Tongu le afia Yawado Amefaji Yawado hã dzedzem afia. That's North Tongu me. Ameko kpɔm afia, Honorable Ameko, that's Adaklu district. Menyi kpɔm afia. South Tongu kpɔm afia. South Tongu kpɔm afia Jeklo. So, what's the story saying? The Adaklu Traditional Council in the Volta region has received a major boost with the completion of a new council building officially handed over by government officials. According to Honorable James Gunu, Volta Regional Minister, the facility represents hope, unity, and authority of tradition, and is a testament to the government's commitment to consolidating with traditional authorities to deepen development. The new building is expected to enhance the council's operations and provide a conducive environment for traditional leaders to conduct their affairs. Honorable Ahmed Ibrahim, Minister of Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs, emphasized the importance of traditional councils in promoting peace and development in their communities. All right, so that's what we say. Adaklu Traditional Council, Adaklu Traditional Council. Efia yiwo ke le Adaklu ŋutɔ me woƒe takpeha ekpɔ exɔ yeye aɖe wotu xɔ yeye aɖe nye fia yiwo ke le Adaklu ŋutɔa me ale be ele afi ma ke Minister for Local Government kple Honorable James Gunu, Volta Regional Minister, wonɔ afi ma le fi ɖa yi ke yi va yi me. I think that should be it. And that's also trending out there. All right, Ga community slams Ministry over language exclusion. Ga community slams Ministry over language exclusion is also there. The Ga community has expressed outrage and disappointment over the Ministry of Education's decision to exclude Ga language from its AI tools development initiative. The ministry has announced plans to develop speech recognition and AI tools in local languages such as Twi, Ewe, and Dagbani as part of a $37 million investment by Google in Africa. According to the press statement issued by Obuadi Noche King, Professor Odaifio Welentsi the third, President of the Greater Accra Regional House of Chiefs, the exclusion of the Ga language is discriminatory and unacceptable. The statement warns that if the issue is not addressed, it may exacerbate the marginalization of the Ga and Ga Dangme communities in the Greater Accra region. The Ga community is threatening to take drastic action, including a massive demonstration and legal action, if the ministry does not reverse its decision. The community argues that the exclusion of the Ga language undermines self-esteem, fosters social isolation, and perpetuates systemic disunity. All right, so the Ga Traditional Council, efiahawo ƒe takpeha ne le ge ŋutɔ me, egefiawo ƒe takpeha ƒe zimenɔla Obuade Noche King, Professor Odaifio Welentsi the third, gbalẽnyala fifi, gbalẽ fifi nyala ganye zimenɔla ne fiahawo le ge ŋutɔ me gbɔgblɔm be yewo bi dzi alekeleke gbegbe elabe AI tool yi ke Google be yeawɔ akɔ kpe ɖe gbesɔsrɔ̃ ŋuti le Africa yi ke ƒe home anɔ $37 million yi ke tsia eblugbe, eʋegbe kple dagbanigbe be wonye gbe aɖewo yiwo ke ne ge ɖe míaƒe fon mo kɔkɔewo dzi, kɔmpita mo kɔkɔewo dzi ye ne bia nane le gbehawo me alo ne asrɔ̃ nu le gbeawo me kɔ gbɔ ŋutɔ fia wo ɖokuiwo alo gbeawo kple woƒe ŋutisewo kple woƒe gɔmeɖeɖe kple woƒe adaganawo katã na wo dzedzem mo kɔkɔe foniawo dzia, eɖe vevesese gã aɖe vɛ na elabe yɔ geawo yewoƒe gbe me le me. Egbetɔ yiwo ke wotsia yi ke nye ʋegbe, blugbe kple dagbanigbe wonye gbe ɖeɖe yi ke wodona Ghana dukɔ me gake ame akpa gãtɔ alo ame gbogbo aɖewo le ge dukɔ me alo Ghana katã ƒe toxɔtsoe nye ge dukɔ. Ke susu katã fi woyina gbe tsia ge ko woŋlɔ yɔ egeawo gbe hã. Ta tɔgbui gã yi ke le zime ne egefiawo katã gbe ɖem be numa yi ke wɔm Ministry of Education le kple Google yi ke wɔ be ke yɔ yɔ yewo mo yewo le kpɔm ɖe ɖeke mea, enye gbɔɖiɖi yewo, enye ɖiƒoƒo yewo, enye yɔ yewo makpɔmakpɔ ɖe naneke me abe ke yɔ ɖewo mele nemi me ene o. Ta yewo gbe ɖem be ne wometso egegbe akɔ kpe ɖe gbemɔ ŋu o ke yewo dzolo do ɖe sritsiwo dzi aɖe yewoƒe dzibibi afia. Ekpe ɖe ema ŋua, yewo dziɖuɖu kplɔ yi ɖe ʋɔnu elabe toxɔ mata nɔ yewo gbɔ yewo sugbɔ ɖeke kpekpekpe yewo hã yewo na ame veviwo le Ghana dukɔ me ko woanɔ yewo wɔm abe yewo ɖewo mele ɖeke me o ene. Nya ma hã nye nyadzɔdzɔ ɖeka yi ke le xɔwui ɖem. Mlɔe mamlɛtɔe nye controversy trails Abronye DC's remarks on errors and northerners. Okay, Abronye ƒe ŋdada hehe maxɔmaxɔ ƒe ŋku aɖewo ƒo be dzogbedzitɔ kple ʋeawo nɔ teƒe aɖewo yiwo ke womenye teƒe dzadzɛwo hã le fia. Vɔ menye nya aɖe yi ke madzi be magblɔ ta nye selawo nukpɔlawo maxɔ dometsotsokui aɖe ne metrɔ va ma azɔ ɖe ŋgɔ kple nyadzɔdzɔ mamlɛawo yiwo ke le gbalẽ bubuwo me. Tɔni magblɔ nye miaƒe ŋuɖo ŋku dzi be adzeɖoɖo nenɔ me ɖeka wɔ nenɔ me ne mía ŋkɔ sem le yavalɔ dzi Facebook o fi ka ke ne mía ŋkɔ sem le o gbogbo be yeɖo wo message ɖam le +233 242 670 773 emexɔ gbɔdzɔe ya menɔ miaƒe message so xlẽm ne metrɔ va miawo ŋuti dɔ megakasi o TV ŋu. This pain. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man Esau diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears are river, no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Ah, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother's pain. Zɔ tso gbɔdzɔekpui ma ke míeva xɔ fia me. Ɖo ŋku dzi be Tony Magbɔe nye mia kplɔm le ŋdiwɔnawo me le Ʋenyigba TV dzi. Ke mɔkpɔkpɔ li be míawo hã míaɖe míaƒe susuwo aŋlɔ akɔ ɖo ɖe ale be ne wova amewo katã xlẽ ge le +233 242670773 dzi ne emia ŋkɔ sem le gbetadukɔwo me. Mi amewo ke sea mía ŋkɔ ɖe Togo me ye mi mete ŋu English gba ŋlɔ gɔme miate ŋu awɔ vocal akɔ ɖo ɖa alo miaŋlɔ Français gba mi xlẽ wo katã xlẽ ge alo miaŋlɔ ʋegba miata ne miate aŋlɔe ko miaŋlɔe ɖo ɖa mi wo katã xlẽ ge. Ke aɖo ŋku dzi be míawo hã yiwo ke le Eʋenyigba TV dzi le Facebook hã, míawo hã míate ŋu aŋlɔ miaƒe nutsotsowo akɔ ɖo ɖem ale be maxlẽ wo katã na mi. Ɖo ŋku dzi be Tony Magbɔe nye ŋkɔ. Ne èkpɔ comment section koa, Tony Magbɔe le afi ma. Woaŋlɔ wò comment, woaŋlɔ wò susuwo, woƒe tamesusu nu yi ke kpɔm nèle alo nu yi ke sem nèle, seselelãme ke nya le ame nɔ kɔ ŋlɔe ɖo ɖa ale be míatsɔe awɔ dɔ. Yo hafi mía ayi atrɔ gbɔa, menɔ nyadzɔdzɔwo me dzrom yi ke nye nyadzɔdzɔtotoewo koŋ yiwo ke tsatsam le míaƒe yaʋalawo katã dzi. Ke madzi be míayi ɖe GBC Ghana Online yi ke nye dukɔwo Ghana dukɔ ƒe nyadzɔdzɔdɔwɔƒe. Míakpɔ be nu kawoe le fi ma. About 5% of number plates in Ghana are fake, DVLA CEO. GBC Ghana Online ƒe nya gbãtɔ yi ke le yewo gbalẽa me le fi mae nye About 5% of number plates in Ghana are fake, DVLA CEO. I think I should just read that. DVLA dziɖuƒe dɔwɔƒe yi ke kpɔna ʋukugbalẽ alo ʋukumɔɖeɖegbalẽ nana ʋukplɔ kple plaki nana alo nɔmba nana ŋkɔ nana ʋuwo katã yiwo ke le Ghana dukɔ me ƒe dɔmegã enya ɖe gblɔm afia be ne mitso plaki wɔme alɔfa ɖeka sia alɔfa ɖeka yi ke wokɔ klã ɖe ʋu ŋuti yi ke nye ʋu ƒe nɔmba hafi wo zazãm zɔzɔm yi gbɔgbɔ me atɔ̃ sia atɔ̃ le alɔfa ɖeka mea wonye kpayɔ. The Chief Executive Officer of the Driver and Vehicle Licensing Authority, Julius Neequaye Kotey, has revealed that about 5% of number plates in the system are fake, saying some of the problem involves corrupt practices at certain police stations. About 5% of number plates in the system are fake, and there are several ways people acquire their fake plates by moving through police stations, he said. To tackle this, he announced on TV3's Hot Issues on Sunday, January 25, that the DVLA is introducing new number plates with embedded radio frequency identification, RFID chips, which will make it harder for fake plates to go unnoticed. The number plates with RFID chips will enhance vehicle tracking, curb unregistered vehicles, and modernize road safety operations. He said, Yo, Neequaye, Neequaye, ke nye dɔmegã na DVLA, Aƒetɔ Julius Neequaye Kotey gbɔgblɔm be eʋu yiwo ke kum mía yi ke wotsi nɔmba ɖe ŋkume kple megbe nɔ atɔ̃ le alɔfa ɖeka sia alɔfa ɖeka mea, wonye kpayɔ, wonye nu fitifitiwo yi ke wowɔna elabe ame aɖewo wo wozɔna kple kpovitɔwo, ame aɖewo hã zɔna kple goro boys wo alo ko wolana wo ŋutɔwo ƒe gangbegbe aŋlɔ nɔmba ɖe dzi kɔkɔ tsi woƒe ʋua me vɔ womeva xe fe le dɔwɔƒea exɔ gbalẽ de megbe ne nɔmba yawo. Ɖe eya ta yewo gbɔ ge ga emɔ kɔkɔe number plate aɖewo ge fia yi ke wode mɔɖaŋu yeye nuwɔna aɖewo me kple susu be ne nya kpɔe ɖa, natso fon kɔ ɖo dzi alo natso mɔ ɖo dzi kɔ. Nu sia nu yi ke ke ʋu ma dzedze ge. Eme ne ele me nye kpayɔ ko wole ge enumake. Neequaye Kotey, CEO, Driver and Vehicle Licensing Authority. People cling to treetops as worst floods in a generation sweep Mozambique. Oh, wow. People cling to treetops as worst floods in a generation sweep Mozambique. Tens of thousands of people in Mozambique are being rescued as rising waters continue to devastate the southern African nation, the worst flooding in generation. Teams from Brazil, South Africa, and the UK have been helping with life-saving rescue operations. Wow. Wow. Ayo, etsi amewo ɖem le Mozambique. Afrika hi Afrika ƒe nyiehe dukɔ ɖeka me. Etsi dzadza ma le gbegbe be ame aɖewo ɖo ku ɖe atiwo ŋuti hafi le agbe. Elabe gbɔgbɔ xe tsi amewo ƒo le dukɔ me. Ɖe ya ta etɔ ŋutinunyalawo tso Brazil, South Africa, United Kingdom kple tɔkpetɔwo va kpekpe ɖe amewo ŋuti le Mozambique kple su be etɔ megale o. Eye ke mi ƒom fia etsi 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 gbetɔ ɖe ma le ke gbogbo le Mozambique dukɔ me. Gbetɔwo amewo da atiwo tame, amewo ku ɖe atiwo ŋuti, amewo va wɔ tsiwo ƒe dzogoewo woƒe nɔƒe elabe etsi tso gbetɔ tso nu geɖe le Mozambique as we are speaking. Amewo gbagba dzem be yewoakpe ɖe dukɔ ya ŋuti elabe tsi ya yi ke dzadzama menɔ nenema kpɔ. I think I'm still interested in this. Many of those gathered in Mlau and his family, who live near Marracuene, a town 30 kilometers or 90 miles north of the capital, Maputo, woke up to find their house inundated after the in Komati River burst its banks. And I'm quoting, when a rescue boat came a few hours afterwards, we did not hesitate to board it and come to safety in Marracuene town, he said, adding they had to abandon all their belongings and only managed to bring a change of clothes. Mlao, his wife, and 2 children have found refuge at one of 6 centers, schools, and churches that are so far sheltering about 4,000 people. Many of those gathered at Gwazamuthini Secondary School are farmers from the low-lying areas with livestock and rice fields. We lost everything in the flood waters, including houses, TV sets, fridges, clothing, and livestock, cattle, goats, and pigs. Our farms are underwater. I am a farmer. I grow quality rice. 67-year-old Francisco Fernando Chivinzi told me. All right. Nu ma dzɔdzɔm le Mozambique ma, ame ɖewo be ko womlɔ anyi kasa nake yewoa fɔ etsi va lɔ yewoƒe nuwo katã ɖe eme. Amewo nye agbledelawo, amewo nye lãnyilawo, wo katã wodzo le dukɔ kpa yiwo ke nye tɔba me. Wova le kpo dzi teƒo ame abe akpe blaene sɔŋ wɔwoe ma nya lɔ ɖe me. Emlawo ye ƒo le wo dome. All right, hundreds of thousands without power as winter storm hits US. Oh, America dukɔ ŋuwo ƒo ɖe nɔ fi ma. Hundreds of thousands of households in the US have no power as a major storm rolls across the country, which is also leading to flight cancellations and road closures. Oh yeah, that's true. Snow, ice, and freezing rain are creating life-threatening conditions stretching from Texas to New England that could last for several days, according to the National Weather Service. At least 2 people died of hyperthermia in Louisiana, with state health officials linking their deaths to storm and another death as reported in Texas. And as of Sunday afternoon, more than 1 million households had lost power, according to poweroutage.us. Meanwhile, more than 10,000 flights were cancelled, FlightAware reported. So America dukɔ ma va ame akpe miliɔn ɖeka sɔŋ ma woaŋu fu ɖe nu etsi eya ƒoƒo kple tɔwo na be dzo tsitsim le America alekeleke gbegbe. America, America dukɔ me eya ƒoƒo tsi yatsi ƒoƒuiwo ƒoƒom le America le Texas ŋutɔ me katakata kpe ɖe ma ŋutia kpetsi hã dzadzam ta na be fafa le dukɔ ma ale gbegbe. Ɖe ya ta ame gbogbo yiwo ko dze be woazɔ mɔ kple yameʋu katã woɖo asi wo dzi be wogazɔ yameʋu o. Le nyateƒe me medze si ame ɖeke gbɔna Nigeria tsɔ keke ege va ɖi ɖo hafi tso to mɔ bubuwo kple tɔ kple tɔ. Ta America hã wohã kuxiwo me yewo mawo ne wɔe no ale be woado go kuxia me. Mi ɖe My Joy Online ale be miakpɔ ŋkawo le fi ma hã. India, My Joy Online, Ghana Cedi best performing currency in Africa for 2025 IMF. Wow. IMF dukɔ teƒoƒo ƒe gado ƒe gã ne du dukɔ yiwo ke ganya ƒo ɖem no egbɔgblɔm be le Afrika katã godoo Ghana yewo ga ŋusẽ kpɔm wu egawo katã le Afrika katã me. Ghana Cedi best performing currency for 2025 IMF. Ghana Cedi best performing currency for 2025. I mean, this is big story. This is big story. We're gonna have to talk about this when it's 8 o'clock. Míaƒo ganya míatsɔ nya be nyawo dometɔ ɖeka yi ke ŋuti míaƒo nu le kpuie ɖe ko. Ghana Cedi ŋusẽ kpɔm ale gbegbe. Ghana Cedi ŋusẽ kpɔm ŋusẽ kpɔm atam kam ɖe si ye ga mamlɛawo katã ŋuti tsitsi aleke le gbegbe. That's good. That's big, big story. That's big story. All right. Fire sweeps through mechanic shops at Sofoline. Destroys over 100 vehicles. Wow. Fire sweeps through mechanic shops in Sofoline. Destroys over 100 vehicles. O, edzo bi fiase aɖewo le Sɔfolɛn hafi ŋake tsɔe va yi ale be eʋu alafa ɖeka sɔŋ wofia. Wow. We are all shocked and surprised at the quick turnaround of Ghana's economy, Mahama. Mahama be, ee, ale yi ke Ghana ƒe ganyawo trɔ ŋmake dukɔ ŋgɔ yim yewo ŋutɔ ƒe wɔma, eŋku na ya ale gbegbe. Mahama be, ye katã, we are shocked, man. Court remands man claiming a military plot to kill President Mahama. Nya ya dzɔ mía dzɔ ne ƒo ganyi. Court ʋɔnu aɖee ma lé ame aɖe be ya ya yewo gbagba dzem be yewo ewu Mahama, yewo yewo ɖeka kple kpo soja aɖewo. Ale be yewowu Mahama. All right, EC assures readiness ahead of NPP presidential primary on January 31. Electoral Commission dziɖuɖu ƒe akɔdadawo ƒe agblɔ be wole kpekpe ɖu ne akɔ yi ke da ge la NPP tɔwo ƒe akɔ yi da ge le sa memlea gbɔna. Ke Baba Jamal takes temporary leave to contest Ayawaso East NDC primary, dismisses resignation call. Baba Jamal be a ye hã be azu sɔtakpe hame yi la le Ayawaso East. Ema le asi dɔm wo ɖokui be yeayi yeayi vie ne yeava. So I think these are some of the things trending here. All right, so ne ƒo ganyia mage ɖe Ghana cedi ƒe ŋusẽ kpɔm wòle ɖe gbetadukɔwo ƒe gawo ŋuti kple nu yi ke tututu na Ghana cedi nanye cedi aga yi ke nuteƒe wɔm wu gawo katã le Afrika kaka globodo. Míaɖo ŋku dzi be Ghana dukɔ menye dukɔ yi ke si kesinɔnu le awu dukɔ mamlɛawo katã. Gake Ghana dukɔ ƒe ga yi ke nye cedi yi ke ɖume míaƒe cedia ye do ŋgɔ fia ŋusẽ kpɔm, ŋusẽ kpɔm, ŋusẽ kpɔm. Mí nya ma me dzro ge nyuie, mí tsɔ ke ɖeka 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 ne ƒo ga anyi. Ta woanɔ to dzi nanɔ mɔ gbɔ nu yi ke tutu wònye kɔ mí eme se ge. Fire sweeps Sofoline. That's a human interest story. Let's look at what's that. A devastating fire has swept through a cluster of mechanic shops at Sofoline in the Kwadaso municipality of the Ashanti region on Sunday night, causing extensive damage to property and livelihoods. The blaze, which broke out around 7 p.m., razed more than 100 vehicles, numerous engines, and large quantities of upholstery materials, leaving shops owners and workers counting heavy losses. The cause of the fire remains officially unknown, but some artisans are attributing it to someone burning refuse in the area. Yo, la chanting tome, le film be Sofoline, edzo bi, edzo wa nya le afi ma ŋutɔ. Ale be le Ashanti ŋutɔ me, Ashanti ŋutɔ me. Ale be edzo ebi abe ga adre le etsɔ yi ke va yi me yo baba no. Wobe ame aɖee nɔ dzo tɔm gbe ye he edzo bibia vɛ le Ashanti ŋutɔ me. Oh, edzo bibi, edzo bibi. Menɔ anyi ɖe afia meɖo ŋku dzi yawo ɖe agbe mi be dzo bi le Circle. Fi ɖe agbe mi gava nɔ anyi ɖe afia mi be dzo bi le Madina. Dzo ɖe agbe va nɔ anyi ɖe afia wobe dzo bi le Sofoline. Ko aleke akɔe ke fi ke dzo ga bibi ge le etsɔ yi ke va yi etsɔ yi ke gbɔna me. Well. All right. Baba Jamal ƒe nya ɖe good. Baba Jamal ƒe nya ɖe hã le afia. I want to see what that's about. Ghana's High Commissioner to Nigeria, Mohammed Baba Jamal Ahmed, has confirmed that he has proceeded on a 10-day leave of absence to concentrate on National Democratic Congress parliamentary primary in Ayawaso East. He rejected suggestions that he should resign from his diplomatic post. Mr. Baba Jamal is among six aspirants who have picked nomination forms to contest the primary ahead of the March 3 by-election, which was necessitated by the death of the sitting member of parliament, Mahama Nasser Traore. The primary is scheduled for February 7. Speaking in an interview on Citi on Sunday, Baba Jamal said, all right, so Baba Jamal yi ke nye Ghana ƒe dukɔkplɔla ƒe amedɔdɔ ɖo ɖe Nigeria dukɔ me ye wonya le fia. Ebe nona ye ŋkeke ewo aɖe ale be yeaxɔ gbɔdzɔe tso yeƒe dɔ yi ke yewɔna me ava ge ɖe akɔdahoʋiʋli yi ke dzi ge le NDC tɔwo dome akɔ tsi ame yi ke tikiti dzi nɔ ge ne NDC-a ale be wòage ɖe Sewɔtakpeha me ƒe akɔ yi ke da ge wòla kpuie ɖe ko. Amewo gbɔgblɔm be susu ka ta fi wòdzro Nigeria dukɔ me dɔ yi ke wodɔ be ne va wɔ be ya yeava wɔ campaign be mata ɖe asi dɔ ŋuti kaba ŋutɔ. Baba Jamo be wònya menya ɖeke nye o ɖe leave li woxɔna xoxoe. Ya ava check how far kpɔ be woa vote na ye ne ye hã yeava zu member of parliament ye ta koe ɖo ta ye xɔ leave abe aleke amewo xɔnɛ ene ƒe ŋkeke ewo leave aɖe koe nye ne yewo ado gbogbo ale be woatsiãe elabe Ayawaso East tɔwo ƒe sewɔtakpehame ya eyi ŋgbe. Mía ɖokui be srɔ̃ hã adzia ye hã gbagba dzem be woatsiãe ale be yeava zu member of parliament. Eyi nye nyɔnu nelia yi ke dodo ge ɖe ŋgɔ be ye nye ahosi gake ŋusẽ le ŋu ne woda akɔ na ye ale be yeakplɔ yeanɔ yewoƒe sewɔtakpeha me. Alright. So Citi Newsroom will end with Citi Newsroom this morning. Reckless driving over speeding behind surge in 2025 road clashes. National Road and Safety Authority Director Abraham Maliba has spoken yesterday on the cause, the main cause of road accidents in 2025. So that's it. Acting is acting Director General of the National Road Safety Authority, Abraham Amaliba, egbɔgblɔm be eʋukuku anɔ speed kum anɔ ʋu kum glam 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 nyam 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 ye nana be amewo ga afɔku kpɔm le eƒe yi ke me mie do le alo eƒe yi ke wu me amewo ko ʋu kum ale yi ke dze ŋu. Massive fire guts hundreds of shops at Sufferline Magazine. Ta eʋudzraƒe kple ʋu ŋuti dzraƒe le Kwadaso le Kumasi ŋutɔ me eƒe nya dzedzem afia. Ta abe ale megblɔe ne míenɔ ŋku ɖom edzi Yawoɖagbe Dzobi Circle VVIP station Fiɖagbe Edzobi le Zongo Junction le Madina. Kɔsiɖagbe yi ke nye gbea mí sesem be Dzobi le Sufferline. All right, Ghana Ed to accelerate clean transport transition. It's also the EC. We're ready for NPP presidential primaries on January 31. We're ready for NPP presidential primaries on January 31. Presidential primaries. Yi ke nye NPP tɔwo ɖe ɖewo dome ƒe hoʋiʋli ke dzi be woatsi ame ke aflaga tsɔ ge na NPP dunyaheha le eƒe tɔ yiwo ke gbɔna me 2028 elections wo me ƒe nya le afia. Dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒe yi ke kpɔna akɔdanyawo dzi be yewo le kpekple ɖu We are ready for you. Ignore reports of HIV positive recruits. Ghana Armed Forces is also here. Ken Agyapong is NPP's strongest contender for 2028. Naa Torshie Naa Torshie yi ke do boblo na Kennedy Agyapong gbɔgblɔm be le NPP katã me ame yi ke nye one man one no slim macho yi nye Kennedy Agyapong ye koe ŋgɔ yi ge ye ko tsɔ ge la. Baba Jamal takes 10-day leave for Ayawaso East NDC primaries. Also here, Mahama, Ghana's economic turnaround has shocked all of us. Is also here. Court remands man over false assassination plot claims against Mahama. Is also here. Ga Dangme language not excluded from AI education to education ministry. So I do this one and we are done. I do this one, we are done. Ga Dangme language not excluded from AI to Education Ministry. And let's read that quickly. The Ministry of Education has responded to concerns raised by members of the Ga and Adangbe community over the exclusion of their language from a proposed artificial intelligence-powered education tool being developed in collaboration with Google. In a statement signed by Hash Yasmin Muhammad, press secretary to the sector minister, the ministry clarified that the selection is of only four local languages for the project is strictly a pilot arrangement and does not represent the final scope of the initiative. The clarification follows public criticisms from Ga and Adangbe groups who expressed worry of their languages being sidelined in the initial rollout announced by the Minister of Education, Harry Idris. And according to the ministry, the pro pilot phase is intended to test effectiveness, adaptability, educational impact of the AI learning pro tool before it is gradually scaled up nationwide. The ministry stressed that the program is designed to be inclusive, noting that upon successful evaluation of the pilot, the initiative will be expanded to over all 12 approved Ghanaian languages, including Ga Dangme. And I'm quoting him, at no point is the pilot intended to marginalize or permanently exclude any linguistic or cultural group within the country. Eyo nya gblɔm mi le tso egeawo geawo ƒe fiagã ƒe gbalẽ ko ŋlɔ da ɖe yabalɔdzi kple dzi ke geawo kple gadangbeawo wobi ɖe Minister for Education Haruna Iddrisu ƒe nya yi ke wògblɔ alo nu yi ke wòɖe fia be yewo kple Google yewo ka tsiam ne emu kɔkɔe nusɔsrɔ̃ wɔna aɖewo yi ke woda ɖe míaƒe fonuwo kple míaƒe internet kple kɔmpita dzi ale be wotsɔ nɔ wo degbewo srɔ̃mea be egbetɔ yi ke yewotia yi ke nye ʋegbe, blugbe kple adangbea menye gbemɔ ɖeɖe koe wɔgbe la gake kpɔmɔ kpɔ ɖe ŋutɔ koe nye ne yewowɔe ne gbetɔ yɔ ye wodzo enu sia nu dze efiawo to dze gawo tɔ ke gbe gbe mamlɛwo yi ke nye gbe asieke mamlɛwo ke kpe ɖe tɔ ya hafi wonye gbe wuieve yi ke wosrɔ̃na le sukuxɔ me yewoawɔe ne wo katã ta egeawo mogabi dzi o kpɔɖeŋu ko wɔm yewo ne de kpɔɖeŋu atome ale be ne wɔna li ke nyuie kpɔtsɔtsɔ ke mele ŋu o ke yewoawɔe ne geawo hã ta dziku meganɔ anyi o. Ke ame ke ƒom gbã ne wòle alea wònye pilot project ɖe eke miagblɔ be pilot project yɛ. All right, Maho I go for a short break. I'll be back after 8 and we'll do the discussion. This is Tony McBoy, your host. Stand by. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man assault diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, story till you know where I've been. Ah, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother's pain. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man I saw diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, Sky King says, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears are river no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Ah, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother's pain. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent silent tongue. The world throws stones, never ask what's wrong. When you see a man I saw diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, Sky King says, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears are river no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Oh, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother's pain. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man I saw diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're Yo, nukpɔlawo meda akpe na mi, miawoe zɔ̃ va míaƒe Eʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔnawo kpa yiwo ke dzrona míaƒe nyadzɔdzɔtotoewo tɔtɔtɔ dunyawo me. Ke enye kple Honourable Amos Wilson Agblemɔ ye le mia gbɔ le akpa ya me. Ke miaɖo ŋku dzi be mí gadzedzem le Facebook hã. Mia amewo ka miakpɔ le Facebooka, miaŋlɔ miaƒe aɖaŋuwo, miaƒe susuwo na mí be ale be míaxlẽ wo. Ke mia amewo miakpɔm le Multi TV dzi, digital decoder dzi hã. Nɔmba yi ke miate azã akɔ ɖo adze kple mí nye 0242670773. Migayɔ dewɔnam o elabe meyɔyɔ la xɔm ɖe wɔna me haɖe o. Ke mí míate ŋu míaɖe míaƒe tamesusuwo aŋlɔ alo míaƒe nutsotso nyatakaka ko míawo katã xlẽ ke mímegblẽa ɖeke ɖi koŋ o. Kple dzugbe, edzugbe koe manɔ míaƒe nuŋɔŋlɔwo me o. Ne mía ŋkɔ se tɔtɔ mía me míasena mía ŋkɔ le aƒlawo, Togo, Kɔdziƒiakoƒe, lɔƒo yi ɖe Kege, Tɔmɔ, Kpalime eye míbe yewomete English ŋlɔm o, menye kuxi o. Ne ate ŋlɔ ʋegba ŋlɔe. Ne mete ŋlɔ go hã, woa envoyer vocal ɖo ɖa mí. Ne nya ƒo nu ɖo ɖa mí kɔ mí ƒo ge nya yi ne gblɔ míatrɔ agblɔe. Eye egbɔna fia ɖoɖo ge míaƒe gbedasiwo dua gbɔ ɖo ge nenema pɛpɛpɛ gakea fifia wɔna yiwo ke dzi alo ɖoɖo yiwo ke dzi zɔm míele enye ta míele kuku mí xɔe na mí nenema ko ta mía amewo ke le gbeta dukɔ mea ke míatɔ nye +233 242 670 773. Alright, nui nye ŋgbãtɔ míada ɖi kpui ɖe ko ye nye Gã community, Gã community alo gɛawo ƒe veve yi wose tso Egbe woame etɔ̃ yi ke wotsã be woa pilot ne Google AI program yi ke Ministry of Education kple Google wɔwɔm na Afrika katã. So Ga Community Slams Ministry over Language Exclusion and the Ga community has expressed outrage and disappointment over the Ministry of Education's decision to, to exclude the Ga language from the AI tools development initiative. The ministry had announced plans to develop speech recognition and AI tools in local languages such as Twi, Ewe, Dagbani, as part of the $37 million investment by Google in Africa. And according to a press statement issued by Obuade Noche King, Professor Odaifio Welenchi, the third president of the Greater Accra Regional House of Chiefs, the exclusion of the Ga language is discriminatory and unacceptable. The statement warns that if the issue is not addressed, it may exacerbate the marginalization of the Ga and the Ga-Dangme communities in the Greater Accra region. And so there was a quick response to that from the Ministry of Education. And I think City News is carrying that. So let's quickly read the response as well so that our communication is guided is guided accordingly. So Ga-Dangme language is not excluded from AI education to Education Ministry. So we have the response there on City News. We just saw that one. And Ga-Dangme language is not excluded from AI education to Ministry of Education. The Ministry of Education has responded to concerns raised by the people of the Ga community over the exclusion of its language from the proposed artificial intelligence AI-powered education tool developed in collaboration with Google. And in a statement signed by Hashmin Mohammed, press secretary to the sector minister, the ministry clarified that the selection is only for four is only of only four languages. I beg your pardon. For the project is currently a pilot arrangement and does not represent the final scope of the response to this. Takpi ɖe kɔ nyi mi be mía ƒo nu tso Gbãgbãgbãgbãtɔe nye egeawo ƒe veve yi wose be wotso blugbe, ʋegbe kple dagbanigbe abe gbe tɔ̃ yiwo ke woatsɔ ate nusɔsrɔ̃ yeye alo tome kple su be ne ege ɖe míaƒe foniwo dzi, kɔmpitawo dzi, internet dzi kɔ, ate anɔ gbea srɔ̃m, daganawo, egbeŋutisewo kple tɔwo kple gbegɔmeɖeɖewo katã anɔ míaƒe foniwo dzi abe aleke Englishia wowɔe ene. Abe aleke wobe ko aʋu gbegbɔgblɔ ƒe agbalẽ ko atsɔ egbea wogbeawo tu ge ɖo kple mo kɔkɔe nusrɔ̃wɔnawo ke ehe vevesese ne geawo kple ge dangbeawo ale be woƒe Regional House of Chiefs alo ege ŋutɔ me tɔwo ƒe se efiawo ƒe habɔbɔ ƒe zimenɔla ƒom. Gake Hashmim Mohammed va ɖo ŋuti be menye nenema o. Mitso ŋma de tome elabe mitso be enye nya gake ŋuɖoɖo va. Honourable Wilson Wezon. Yoo, Tony, ɛɛ, mezɔ ɖe mia nu. Eye mazã mɔnukpɔkpɔe hã ado agbe ŋdi na mi. Ɛɛ, kple míaƒe nukpɔlawo katã le kpuiƒe kple didiƒe. Eye the entire team katã yi ke le Eʋenyigba TV, míawoe le dɔ dzi kakaka. Mawi. Ɛɛ, kɔkɔ yi ɖe dzia, meka ɖe edzi be ɛɛ mía nɔvi yiwo nye geawo ƒe concern yi ke wo raise-a, ɛɛ mekpɔ be ele quite genuine at the first place. Egɔmee nye be nenye be ɛɛ ame sia ame afa na eɖokui. Egɔmee nye be ame ɖeke mekua drɔe ɖe ame bubu ƒe gbe me o. Gbe yi nèsea emee nèdrɔe ku ge ɖo. Ta nenye be wo nane piloting ye wotɔ mele eme oa, alo ɖemahi womena wonya hã be piloting ye o. Ɖeko be wo wo include wo, wo include eŋea egbe aɖewo ko woawo mele eme o la, in fact anye konyifafa. So it is okay be wodo va and it is also okay be the education ministry va kaba edo kpata va ko nyae me be ɖeko yewo enuawo dom kpɔ alo ɖeko yewo yewo be yewoawɔ ɖe kpɔ ye nye mi gblɔ be piloting a wodzi be yewoawɔ ɖe kpɔ that is okay enyo ta going forward a ko míakpɔe ɖa be slot ya ne míaxɔ slot aɖe wɔme ene aɖe Aleke míamee hafi edu ɖe me tɔ mado dziku? Gake meka ɖe edzi be Education Ministry la, e take into consideration. Oh, a quick one. Ebe ne yewowɔ eme tɔ̃e abe kpɔɖeŋu ene ye wòdze edzia, ke egbegbɔgblɔ wɔma asieke aɖe gakpɔtɔ kɔ kpe ɖe eya ŋu, eɖo wuieve. Ye Education Ministry de asi te be wɔ asrɔ̃ le sukuwo. Ta gbe wuieve mawo katã yi ko dze be woasrɔ̃ le sukua, efia be wo katã srɔ̃ ge. Yeah. Ee, ta nenema wògblɔe ma. Eye meka ɖe edzi be míaƒe curriculum hã languages le eme abe tsatsa yi ke nàwɔ ku ɖe egbe yi ke nèbe yeado ŋua, meka ɖe edzi be le eme ya xoxoxo. Gake di xeya nye Google ƒe nyawo. Abe ale ke ne míeko phone fia ko míaƒoe de eme kpakpakpa koa, Google na ana mí command ma be a Amos a etso afi ale, Tony-a afi alee wòtso. Tɔ oh ok ʋegbe nya ya ɖe, lododo ya ɖe, gɔmeɖeɖe aɖe, Google capture na mí be oh egɔmeɖeɖe nye ale ale ale. Ta nenye be gãtɔ hã fa konyi la, ele eteƒe abe ale megblɔ mi ene. Gake enyo be ŋuɖoɖoa va kaba. Ye meka ɖe edzi be Education Ministry hã wolé ŋku ɖe enu kpɔe ɖa be eʋe egbe kawoe nye gbe yiwo ke keke ta wu yekɔkɔ dze egɔme. Ye meka ɖe edzi be ne míeva Ghana la, mímate ŋu tsi asi dzo le eblugbe kple ʋegbe. Ne míeda alakpa o, enye keke, enye gãtɔ kekeake kpe ɖe ɖemahi Awusa magblɔa, aha kɔkɔ kpe ɖe eŋutia, woawoe nye woame etɔ̃ mawo yiwo ke keke ta, yiwo ke ne yi ɖe du ɖe sia ɖe me kloe la, egbe mawo tɔgbi se ge. Be magaƒo nu ava yi ɖe ɖeke da ge ɖe anyi oa, Mamlɛawo la, wo hã wo gbagba dzemee pɛpɛpɛ gake míkpɔe ɖa, ne eva ʋegbe gbɔ ɖe, woni, ne míedzo ge ɖe Benin-a, ʋegbe li, ne míege ɖe Togo, ʋegbe li, ne míetso eme ge ɖe Nigeria ƒe akpa ɖewo, ʋegbe li. Ta nenema kee nye blugbe hã. Blugbe ya fifia va zu international. Ehoa fia hã, wo blugbe do. Ne yi ɖe gea ŋutɔ ye nye geawoa, wome nya, wome gegbe hã meɖo nu yɔ nenema o. Geto gablugbea do. Wogabu dom nɛ ɖe teƒe ɖe sia teƒe geɖewoa, nàkɔ aba kpɔ ge. Yi ke fia be ŋka, eblugbee ma. Medzidzi o ya míese wobe be loko oba ke ame yiwo se gegea gegbea woate ŋu adui míakpɔ be oba ke o wokɔ kpe ɖe eŋu fia be wòe zɔ wòva nye hemaxi ʋuu. Ah, ŋgɔgbee nye azɔli. Ye míeda akpe na Education Ministry hã to minister ƒe press secretary dzi va va do kaba va ɖe nya ya me na mí kple susu ya be nuka mímagava yi ɖe he ge wòava he wòava ɖe míaƒe seselelãmewo ana be míagblɔ nya yiwo ke medze be míagblɔ o abe ke ɖemahi egbe bubu alo gbe yiwo tsia ɖewo va kɔ wu alo recognize wo awu xemawo ene oa, dodo kaba ya la, meka ɖi be esɔ ŋumewo katã. Teƒe aɖe ko wogɔme dze gatsoe. Nenye be ɖe meva kura o la, mímekpɔ ge hã o. Gake yi wòvaa, teƒe aɖe ko wogɔme dze gatsoe hafi aɖo teƒe aɖe. Ta mía nɔvi kple mía fo yiwo le ge alo gegbea dome yiwo doa gegbea ɖe, womegaɖu dzakɔ na ve o. Wobe pilot ne ya. Nenye be wowɔ pilot na vɔ ye ɣeyiɣi ke wobe woa woa introduce ekatã ye meva o ɖe, ke ɣemaɣi mea nuka? Woate ŋu ado ava do aʋali asɔ be o yewoa woɖe asi le ŋgbe yewoƒe gbea ŋu. Xexe ma me la, a míakpe ɖe wo ŋuti ado lia gake fifi le ya la, woɖe eme na mí be ne wolé dzi ɖe ƒo elabe pilot koe. Ta Tony, meka ɖe edzi be wo hã wo gɔme se ge. Meka ɖe edzi be woase egɔme. Eyi ke wodo va ɖe nya mea, woase egɔme be nua teƒe ɖe ko míegɔme dze gatsoe. Míeda akpe na Education Ministry hã be woge ɖe wɔna ya me because mí mí gbagba dzem be míaƒe local languages wo nede du. Ehe yae nye afɔ nyui aɖe yi ke woɖe yi ke wɔ ge be ne nye hã menɔ anyi ɖe kɔƒe dzi nye ɖe, magblɔ na mamanye Sodahoe be ge ɖe nye ya koe ne mama viwo yi ke le gbɔ ne yɔ afi ale ne gblɔ afi ale kɔ ʋegbea ava ge wo gɔme ɖe ge ni le afi ma zi ɖeka nɔ srɔ̃m ku ɖe eŋu. Meganye yevugbe ƒiƒi ya ne bia Google bia research ɖe fia ne megbe nya de yevugbe ŋuam o kɔ afi ma ko nanɔ ne tɔtrɔ dome ya. Ta anyo be wo inclusiveness ya vava be mía katã míaƒe gbewo ɖe anɔ wo me. Esu be ne míawɔ research ɖe la abɔbɔ na mí kpoo ɖa aleka. Tony. Yo akpe nukpɔlawo Honorable Amos Wilson ye ma eɖa nya ŋu ne NPP tɔ yi ke le ho titina me tsiãtɔ me le afia yi ke mía ŋku se nɔ. Ɖo ŋku dzi be Ʋenyigba TV le Dzimfuga Hostel le Ho Technical University me. Ta ne va ke ɖe mía ŋutia, age ɖe Ho Technical University ale be ava Dzimfuga Hostel ko mía aɖo adze kpli wo, akpe ɖe ŋutiwò le ɔdzɔdonya me, boblodonya me kple tɔ kple tɔ. Ne amatsie dzrana o, edunyahehena o, hae dzina o, aboe ƒona o, nu yi ke ne be yeawɔ na du nase, ne dzi be yeƒe nuwɔna aɖe nakpe du o alo yeƒe agba aɖe, asigba aɖe alo asitsana aɖe alo yeƒe kpakpla aɖe yi ke yexɔ nakpe du ɖo ake ge ɖe mía dzi le fia. Ɖo ŋku dzi be kɔsiɖa yi ke va yi ma míewɔna ɖe mínɔ mɔ kpɔm be kɔsiɖa mea míabia to ye nye sukuviwo yiwo ke le míaƒe ŋutɔ me woƒe wɔna tɔxɛ aɖe nye special segment aɖe yi ke míaƒe de míaƒe Ʋenyigba TV ƒe ŋdi wɔna me. Woƒe kuxewo, woƒe mɔkpɔkpɔwo, nu ka me tom sukuviwo le. Ne amewo do go tso woƒe aƒewo me be wogbɔna va sukua, taɖodzinu aɖewo nɔna wo si, eɖewo va danɛ ƒu, eɖewo wova gena ɖe kuxiwo me, eɖewo taɖodzinuwo vana eme. Ame aɖewo tsɔnɛ be nu ya le be yeawɔe ta ye be yeava wɔ course ya ale ɖo gake yeva enuwo va to mia me. Sukuviwo le nutoa me ale gbegbe. Míekpɔe be Ʋenyigba TV mate ŋu anɔ eƒe dɔ wɔm agblẽ sukuviwo ɖo. Ta sɔhɛ wɔna ɖe edzi le fi ɖe agbe ne woƒo ga adre miniti blaene vɔ tɔ tututu le Ʋenyigba TV dzi. Ta ame sia ame nenɔ to dzi. Mía ame yiwo ke nye sukuviwo yi ke enu ŋlɔm ɖo ɖe ŋgɔ o, leke nye yewoƒe nua yewo me yewo ɖokui kpɔm TV ya dzi haɖe o, vɔvɔ meli koŋ o. Mí wɔna ŋkeke yi ke mítsɔ da ɖi nɛ nye fiagbe ale be wòanye modzakaɖewɔna aɖe hã. Yo, míazɔ ɖe ŋgɔ. Ɖo ŋku dzi be miaƒe nutsotsowo ne wo gbɔnye vam le +233 242 670 773 dzi. Mewo katã xlẽ ge ne Mawu wɔe. Ɣeyiɣi metsia tre mía ŋuti o. Ta kpui ɖe koa, mía azɔ ɖe ŋgɔ. Court remands man claiming a military plot to kill President Mahama. Court remands man claiming a military plot to kill President Mahama. Nyatakaka ɖe le mía gbɔ fia. Ŋutsu aɖe yi ke gbɔgblɔm be yewo dem tome be yewo aɖe Mahama ƒe gbe ɖa. Eƒe nya le mía gbɔ le fia. Court remands man claiming military plot to kill President Mahama. Ŋutsu aɖe yi ke gbɔgblɔm be yewo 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 gbagba dzem be yewo yewoaɖe dukɔkplɔla ƒe agbe ɖa President John Dramani Mahama eƒe nya le mía gbɔ fia. Woli egbɔgblɔm be ele yewoƒe susu me alo enye ɖoɖo wɔm yewole yewo kple e gbadagbawo ale be dukɔkplɔla John Dramani Mahama ƒe agbe nadɔ atsi woƒe asi me. Kpovitɔwo li woku me kpakple wokpɔ be nya ya gblɔm wole enye dugbanya. Wokplɔe kɔ yi ɖe ʋɔnu. Eye wokplɔe yi ʋɔnua, womele asi ŋuti koŋ o. Wobe ame ya kpɔe via, yewomaɖe asi ŋuti wòatrɔ gbɔ va dukɔ me ava nɔ ŋugble me. Ta maxlẽ kpui ɖe ko. The Adenta Circuit Court has remanded a laundry attendant in police custody for allegedly publishing false news intended to cause fear and panic. Wow, this site is so obtrusive. The, the accused person, Ahmed Hassan Abdul Razak, 30, is said to have posted a video on TikTok account at Breaking News Ghana claiming that two officers were plotting to assassinate President John Dramani Mahama. The court did not take Razak's plea and ordered that he remain in custody until his next appearance on February 9, 2026. The prosecution is led by Chief Inspector Maxwell Lanyo. According to the facts presented, the complainant in the case is the Ghana Police Service. On January 20, 2026, Razak allegedly published a video naming Sergeant Ammu and Sergeant Joseph as the officers involved in the purported plot. He was arrested the following day at Adjiringanor in the Greater Accra region. In his caution statement, Razak admitted to making the video but said he had never met the officers and did not know them personally. He claimed he had chanced upon a post on social media alleging the assassination plot, which prompted his publication. However, he failed to direct investigators to the source of the alleged post. Oh. Ayo, ɖekadze aɖe ŋkɔ ke ŋkɔ nye Razak. Razak. Ahmed Hassan Abdul Razak, meyɔ ge ko be Razak yi ke xɔ ƒe blaetɔ̃. Yi TikTok dzi mo kɔkɔe e nyadzɔdzɔkaka ƒe yawo ƒe ɖe eye wòva gbɔgblɔm be ye kpe ye ame ye dzesi ame aɖewo woame eve yiwo ke wo gbagba dzem be yewoaɖe dukɔkplɔla Mahama ƒe agbe ɖa. Woƒe ŋkɔe nye Sergeant Amo kple Sergeant Joseph. Wonye gbadagbawo le Ghana. Ke yewonɔ nya gblɔm ko kpovitɔwo wofi tofi na kpovitɔwo ale be wodie va li le Adjiringanor. Eye wolia enɔ gbɔgblɔm be o ye hã nya ŋuwo yi nye kpɔ le yaʋala yeyeawo dzi, fon dzi yaʋalawo dzi le akpa ɖe ye ta hã ye va gblɔm ɖo. Yewobi be ke fi wòkpo nua le ne koe fia yewo mete kpo teƒea fia yewo o. Ɖe ema ta woli ale be wodzrae ɖo kɔ kplɔ yi ɖe ʋɔnu. Ye wokplɔe ɖe ʋɔnua, ʋɔnudrɔ̃la medze nya gɔme kpli ŋutɔ eye bia ge be e e e ewɔ vodada alo mewɔ vodada haɖe kura o. Wobe ne wotrɔe va da ɖe kpovitɔwo ƒe asime wogbɔ ɖe eme ʋɛ. Ƒe dzimea gbɔna ƒe ŋkeke asiekɛa gbea, ne wokplɔe vɛ ne nya lia yewoagblɔe. Razak ƒe kuxi yi ko wòkɔ ada ɖe edzi ta dzi na ye ŋutɔ ɖokuia, yewo nya nyea le mía gbɔ. Honorable. Ah. Enya, Enya eɖe fu. enya ɖo ɛ. Ne ɖo to enya ɖewo ame aɖewo ƒe wɔnawo la, mase nya gɔme o. Sony, leke ɛɛ gbã míedze gɔme tso aleke mía ŋutɔwo mí míaƒe social mediawo zãmee. Egbea nenye be nèyi ɖe TikTok la, ekpɔ ge be enthusiasm le yevuawo be dzodzo nyanyanyanyanya ma yi ke le míaƒe sɔhɛawo mea, ewɔe be wo nu geɖewo wɔm yi ke medze be woawɔ o alo ɖewo menya be ese le Ghana yi ke ɖo asi dziwò be mègawɔ nɔnɔme ma o. Nenye be ekpɔ post le teƒe aɖe kra ye ne share ye wònye be post agɔdze post wònyea, wò ame ya ke share hã nye agɔdzela ye nye gbãtɔ. Ta womakɔ woƒe vivisese alo be yewoa gain popularity, amewo ne follow yewo alo yewoƒe pageswo netsi ɖe edzi ta akɔ nɔ. Enya ɖewo yiwo menye nya woanɔ gbɔgblɔm o. Dukplɔla kafla Ghanatowo katã ƒe dɔdeasi wònye be dukplɔla gbã nanɔ dedie, evelia eƒe susu me nadze akɔ anyi, eƒe susu gbɔ te ŋuti awɔ nuka? Awɔ dɔ na mí. Eyi ke míege míatse da ɖe afi ma kɔa, ele míakpɔ egbɔ be nu yiwo katã nye nu yi ke wòhiã emotionally kple physically la and psychologically ele be míwɔ nuka? Mí provide nuwo katã nɛ. Be ame ɖe nafɔ ŋdi kanya be yi le TikTok ko aŋlɔ nu ɖewo akɔkɔ da ɖi yi ke nye kafla ame ƒe agbe yi ɖa amea ƒe agbe ɖaɖe ɖa loo alo ame aɖe ɖe ɖa le zia dzia? Fia míeva ɖo abe Ghana dukɔ ene fia míaƒe azɔlia la, mía yome dzidzi ta mehiã be míanɔ míaganɔ nu yawo wɔm o. Madzidzɔa, míayi míaxɔ ƒe eƒe blaadre. Abia nye be nu ke dzɔ hafi va se ɖe fifia ko mía nɔvi aɖewoa the new media yi ke li fifi la yi ke wokɔkɔ enjoy ma. Nu ka ta hafi medzi be yewoa adjust awɔ nua nyuitɔ o. Azɔ fifia, eyi ne ne post nua vɔ wobe kɔ evidence vɛ elabe nyateƒee nye be ne eve gblɔ nya ɖe fia ko gblɔe gbadza ao. Wobe ɖe evidence adze be nàkɔe kɔ vɛ ne woakpɔe ɖa. Kpeɖodzinu. Kpeɖodzinu nàkɔe kɔ vɛ míkpɔ. Fifia nèbe afi ɖe yi kpɔ nua le post. Fia mí teƒea. Mete fia teƒea o. Eyɔ sodza ɖewo ŋkɔ. Mabia nye be, Memu ŋkɔ nèyɔ ɖe? Ebe yemenya wo, yemekpɔ wo hã kpɔ o. Ke afi kee nèse le be wo, wo, wo ɖoɖo wɔm be yewoa, yewoa, yewoaɖe dukplɔla, dukplɔla ɖa le zia dzi? O, mía nɔvia ƒe nya wɔm blanui. Ekpɔ be nenye be nèlé ŋku ɖe social media nu la, Èkpɔ ge be nu geɖewo yina edzi ale gbegbe. Amewo wɔna kɔmɛntwo, dzugbewo, nyagblɔdoɖeamegbɔwo, ɖiƒoƒoameŋkɔwo. Gake nenye be nèwɔm ɖe mekpli medzo gbɔ ɖe, mègava wɔe do ɖe ahaɖa ahaɖadzo gbɔ o. Egbɔ wò ge, nuvevi wɔ wò ge. Ye nye adzɔ ɖe mía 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 nɔvia dzi fifi lae. Dukplɔla? Ao, mewɔna o. Ɖemahi dukplɔla ɖe anɔ anyi tsã va yi miawɔ nu mɔwo wɔ shi mi kɔkɔ kpɔ mi. Mefia be enye mi wɔea ŋu yonye wɔ mi lo. Ne ame aɖe zikpui kpɔ mefia be ŋu yonye wɔ mi lo. Nu gbegblẽ kɔ nu gbegblẽ. Yi ta nyanyia magblɔe ŋdia be mía nɔvi ma la ele be nowɔ nuka? Ne wodze agbagba be woahe to nɛ to nugɔmekuku me, woaku nugɔme kpee elabe ame tsitsi nɔ gbɔgblɔm be dzudzɔ aɖeke medona yi ke dzo menɔa eyome o. Ta ne wokpɔe ɖa be dzudzɔ ya ɖe, edzoe loo, ye ko dzudzɔ vɛ loo alo artificial tɔ yi ke wɔm wole fia ɖo dzudzɔ alo emɔ ƒu wɔm dodom yea? Nu ka tae megblɔ nya ya ɖo? Aɖewo yi li ame yawo ne wo underrate ge aleka? Ɖe mahia information yi ke wo pick a, ele eteƒe be ame aɖewo ɖo dze ɖe loo alo ame aɖewo susu ma ɖem. Ta mi ma kɔkɔ da ɖe afi fia ko be oo ebe social media ye kpɔe le yi ke mete ŋuti provide evidence to that hã o. Soja mawo ɖe Ame alo ŋkɔ mawo ɖe, vavã wònye be wonye sodzawoa? Ne wonye sodzawo ɖe, fi kae wòse woƒe ŋkɔ le kakaka zazãm nenye be medo go wo o? Fi kae wòkpɔ woƒe ŋkɔ le hafi zazãm? Ta madoe ɖa hã be gbadagbamewo ƒe ŋkɔ yi woyɔa, woalé ŋku ɖe wo hã ŋuti. Woalé ŋku ɖe wo ŋuti elabe naneke megblẽ nenye be wolé ŋku ɖe wo ŋuti o. Woa investigate woakpɔe ɖa be o woƒe dealings wo, woƒe wɔnawo, woƒe kadodowo, woƒe dzeɖoɖowo ɖee, ɖee wòdzi be yeato mɔ ma? Ɖee wòdzi be yeato mɔ ma? Egɔme nye be ne èkpɔ akpa yia, ele be nàkpɔ akpa yi hã. Ema no mi la, mema yi ke ko enya ma kɔkɔ doe, ele anye nyateƒee o, ele anye alakpa ye o. Ne mi va dzi ɖe yi ɖeka ko dzi, tse ŋusi nya ŋu ko wokɔ tutu de mea, ɖemahi, ɖemahi. Me yiwo ŋutɔ ɖemahi ɖo numaɖo mea, woawo li. Ɖemahi mía nɔvia wo dometɔ ɖekae wònye gake akɔ ɖokui va sacrifice be yeayi ɖe mɔ ɖe wo ta. Ke kpɔsɔ mamlɛawo nu ka wo le megbea, woate ŋu ada aɖaŋu awɔ dɔ yi ke wobe yewoawɔ. Gake ɖe mígblɔm be fi ya ke míeɖo fia la, mele be dukplɔla ɖeɖe ɖa le zi dzi le me le e madze madze mea nanɔ nanɔ tame na mí o. Abe Ghana viwo ene la, ele be míakpɔ gbɔ be nu ke míate ŋu awɔ akpe ɖe dulisea ŋu be wòagasẽ nu awu ya. Tame mewɔ dzi be bubu mee ma. O ewò ɖekɛ ya ke kpe nɔ anyi be dukɔ sesẽm na yi ɖe dɔdeasi alo wɔna kee wɔmee nèle akpɔ gbɔ be dukɔ mea ava nyo. Ne míenɔ anyi ɖi be meka mí oa, fi ya mígbɔna dodo ge ɖoe nye ya. Nenye be nèli enya me le dukɔ ya me ye nu ɖewo medzi yim nyuiɖe oa, do va nàƒo nu. Ame madzumadzue woado kɔ ɖi nàgblɔ nya, nàgblɔ nya ŋutɔ, mègadzɔ ame o. Ne wosi ɖe, wogblɔ be, oh, ok, yewo kpɔ, yewo ne kpɔ akpa ya godzi ɖa, nya ya me ya gblɔ ɖe, míkpɔ akpa ya godzi ɖa be nyateƒe ya, oh, ne míatrɔ ɖe eŋuti. Wose ge, amewo senɛ. Gake nàsusui be ɖemahi le yi ɖeka gbɔ la, enuwo meyiyim na ye nyuie o. Le yi susui be enua ne nyo la menyonyom na ye nyuie o ta, susu kae li fia? Aho be dukplɔlae nye ame yi ke command nane nusianu ŋuti. Ne míeɖi ɖa koa, eŋu nyonyo ge alakpae. Ne míeɖi ɖa ye wometrɔ gbenɔnɔ o, alo ame yiwo ke wokɔ da ɖe teƒe metrɔ gbenɔnɔa, wɔna aɖeke medzi va ge o. Nenema kee nenye be egba ye dukplɔla aɖe le zi dzi, ɖemahi ebe mele yiƒe party me o, ɖemahi meda akɔ nɛ o, ɖemahi o medze ɖeka abe aleke yiƒe president edze ɖeka o, Ta hafi nɔ anyi be yeanɔ susu mewo ɖom tso míaƒe dukplɔlawo ŋutia, nyemeka ɖe edzi be le eteƒe o. Me nenemae du tsinae nye ma o. Edu ɖo tsina to dumeviwo ƒe kpekpeɖeŋu nyui me. Ta míko heya ɖe, aɖe kuku ne vevietɔ sɔhɛawo be ɖe tamesusu ma nedo le tame no. Womeganɔ teƒe aɖeke ame ɖeke hã nagblɔ nya bu ƒe ɖeke no be yewo newɔe aleke aleke. Menye dukplɔla ɖeɖe ko o lo, maybe ame bubuwo hã. O yewo ne vi trɔ ame ɖe ƒe agbe loo, yewo ne vi wɔ nu dzeaglã aɖe loo. Je all in the name of politics a, ao. Ao. Me dziwo dze gɔme nenye be wolé wòa, fi mɛ nanya ge le be ese ya ke nèsusu be medɔ wɔm le Ghana oa, egɔme dze gatsi wɔwɔe dziwò. Ame kuku ɖem ne sɔhɛawo be ɖe ne wowɔ wo ɖokuiwo very busy positively kple susu be ŋka womava kpɔ wo ɖokuiwo le akpa egɔme nye be ame yi ke nɔ anyi kpɔ ya la Satana ɖo dzea dɔ de asi nɛ tɔ nɛ. Satana ɖe ɖo dzea dɔ de asi nɛ. Ta mi ɖe kuku. Ʋɔnua ne ku nya me nyuie ne wòlé ŋku ɖe mia nɔvia ŋu. Womega abuse ye hã o. Womega abuse yiƒe right o. Ne woxɔ dzigbɔɖi woaku nya ya me, egɔme nye be wobe alo yevuwo yevuwo nɔ gblɔ yevu gbe be nka you are innocent until proven guilty. To fifi le fia mi le fia mía nɔvia suspect togbɔ be egblɔ nya hã ye ŋutɔe post yiƒe nu aɖe nu ya hã suspect wònye egɔme be gbɔ ku nu gɔme sɔ fi ʋɔnu nagblɔ be edze agɔ. Ta eye le kpovitɔwo gbɔa, míɖe kuku, womegaho kɔ ɖeke tso dziƒo be, Miƒui! Migbee elabe edo kusi ɖe president ƒe agbe ŋu o. Womegaho kɔ ɖeke teƒe ɖeke be, O, miate asi vie, mianyi ɖe vie ta ɖe, miɖe asi ŋu o. Ne woku nya me, woakpɔ ɖa be fi kee do viviti, fi kee kekeli le, kple susu be me yiwo ke aganɔ teƒe aɖe aganɔ susu mawo tɔgbi ɖem Alo wòava be yeage ɖe susu me na woa, woanya nyuiɖe be ne yewowɔea, tohehe alee li na yewo. Ne wowɔ aleka koa, womeganɔ nuka o, womeganɔ nɔnɔme mawo nɔ ge o. Elabe afi ya míeɖo la, mía gbɔ didi ŋutɔ. Míaganɔ ku ƒe tame bum Tony, made mía dzi gbeɖe o. Yoo, eh, nukpɔlawo, míle Eƒe TV ƒe ŋdiwɔna dzi. Ke enye kple Honourable Amos Wilson ye le mia gbɔ. Amos Wilson Eɖea nya ŋu ne NPP dunyaheha ke nya yi le tɔm nye ɖekadze aɖe yi ke ŋkɔe nye Razak, me ŋkɔ ɖe ma yi ke ɖo kusi ɖe dukɔkplɔlawo gbe ŋuti. Egblɔ le TikTok dzi be yekpɔ post aɖe le afi aɖe alo gblɔ le TikTok dzi be sodza woame eve aɖewo wo gbagba dzem be yewoanɔ se blam aɖe dukɔkplɔlawo gbe ɖa ko ye hã ye fi ma yekpɔe le ko ye hã gblɔm ke kpovitɔwo die wova yi li kaba ŋutɔ ke yi wova yi lia wokpɔe de dzesi be mete ŋu wɔ tɔtsi ame yi ke tututututu gblɔ nya alo fi yi ke wòse nya tsoe o. Ke sodza eve yiwo ke ƒe ŋkɔ yɔm wole be wogbɔna dukɔkplɔlawo gblɔe wogblɔe de de ge ɖa hã mete ŋu wɔ tɔshi wo dzi o. Wohe gbɔgblɔm be nya ya yesea Facebook dzie yekpɔe le, fia ɖe yekpɔe le. Fi wòkpɔe le hã Mete ŋu tsi gli o. Nya ma enye nya ɖeka yi ke wo ƒom tso ŋuti ŋdi ya le yaƒe katã dzi. Ke nye kple Honorable Wilson míele mia gbɔ. Ɖo ŋku dzi be wò hã wò ŋutsotsowo ta va mía gbɔ. Nɔmba yi ke nàte azã nye 0242670773 0242670773. Messages wo ava amewo katã xlẽ ge ame ɖeke gbe ge ɖi koŋ o. Ke miame míakɔ se Facebook hã míawo ƒe messages wo ate ŋu ava faa ale be mía axlẽ wo. Yo mí dzodzo ga yi ɖe gbetadukɔ me ʋee hafi atrɔ va wu kple Ghana ƒe nya aɖewo. Trump threatens Canada with 100% tariffs if it makes a deal with China. Trump threatens Canada with 100% tariffs if it makes a deal with China. Ta kpi koa dukɔkplɔla ne America Donald Trump eƒe nya gale afia. US President Donald Trump has threatened to slap a 100% tariff on Canadian goods if the country strikes a trade deal with China. If Canada makes a deal with China, it will immediately be hit with a 100% tariff against all Canadian goods and products coming into the USA, Trump said on Truth Social. Trump ƒe nyakaka gbalẽ aɖe yi ke nye mɔkɔkɔetɔwo le fonu gbadzawo dzi ko be Truth Social fi ke wògblɔ yewo nyawo le ƒe nya aɖe gado go Donald Trump gbɔgblɔm be ne Canada dukɔ menya o katse ge ɖe asitsatsa katsatsa aɖe me kple China ke agbasiagba yi ka tso China dukɔ me ava America woaxe adzɔga ɖe edzi agba ŋutɔ ƒe ho. Efia be ne cedi alafa ɖekae nye agba ƒe eho alo agba ƒe asia, woagaxe cedi alafa ɖeka ɖe edzi pɛpɛpɛ abe l'impôt alo tax. It is unclear what deal Trump is referring to in his social media post. Last week, Canada's Prime Minister Carney announced a strategic partnership with China and agreed to reduce tariffs. At the time, Trump called the move a good thing, but tensions between US and Canada have grown in recent days over Carney after Carney said it is in a speech in Davos that the US-led world order has been ruptured. Carney also urged other middle powers to band together in the face of economic coercion by greater powers, though he did not mention Trump by name. Trump responded to the remarks in his own speech the next day, saying Canada leaves because of the United States. Wow. The US president also withdrew an invitation for Canada to join his new board of peace. On Saturday, Trump said on his social media post that if Carney thinks he is going to make Canada a drop-off port for China to send goods and products into the United States, he is sorely mistaken. So the BBC has contacted the White House and Carney's office for comment. Canada's U.S. Trade Minister Dominic LeBlanc said the statement, "There is no pursuit of a free trade deal with China. What was achieved was resolution on several important tariff issues." LeBlanc said the government was focused on building a stronger Canadian economy and stretching, strengthening trade partnerships throughout the world. Canada has been seeking to diversify trade away from the U.S., its largest trade partner, following the uncertainty caused by Trump's on again off tariffs. So, under the agreement reached between Carney and Chinese President Xi Jinping last week, China will lower levies on Canadian canola oil from 85% to 18% by March, while Canada will tax Chinese EVs at the most favored nation rate of 6.1%, down from 100%. All right, so economics vi aɖe, World Economics vi aɖe gadzi be yeagaɖe fu afia le Davos, Switzerland, kɔsiɖa yi ke va yi me. Ya wo ɖe afi ɖa World Economic Forum alo xexea ƒe gadzɔhabɔbɔ yi ke dena ŋku dukɔwo katã ƒe ganyawo me wokpe le Davos le Switzerland. Ke Donald Trump nɔ afi ma. Le afi ma Donald Trump be ya yi habɔbɔ ɖe ɖom yi ke nye World Nuclear of Peace. Xexea me ya United Nations li gake yebɔ habɔbɔ ɖe ɖom eye wòkpe dukɔme wuiasieke be woava wɔ ɖeka kpakple ale be yewoa anye takpeha ne xexea katã ƒe tomefafa. Ame geɖe mexɔe de eme koŋ o. Ehe vevesese na wo elabe wobe dukɔteƒoƒu habɔbɔ yi ke United Nations li xoxoxo. Ekea wo Trump gava le hã. Ta ekpe dukɔ gã yiwo ke nye gatɔwo UK, France kple tɔwo katã wonɔ eme. Wokpe Canada hã. UK, France megblɔ nya ɖeke o. Canada hã eƒe dukɔkplɔla va ƒo nu ke nya yi wògblɔ nye be vedomisi dukɔwo katã no wɔ ɖeka ale be woakpɔ ŋusẽ ɖe dukɔ yiwo be yewonye kesinɔtɔwo yiwo ke woƒe nuwo wɔnawo me ame ŋu dzem o. Meyɔ Donald Trump alo Amerika ƒe ŋkɔ o gake eyi ŋke Amerika dukɔkplɔla va ŋku ʋuʋua egblɔ be Canada nye dukɔ ɖe ke ƒe agbea ele yewoƒe asi me. Ya yɔwoe na Canada nye dukɔ elabe woƒe asigba akpa gãtɔ yɔwo koe ƒlenɛ no. Ta ne womenya o yewo tso be yewoate ŋu ava tse ka kpakple China elabe yewosem be katsatsa ɖe kple adza aɖewo le wo dome be yewoatso agbawo tso China dukɔ me ava kɔ ɖe teƒe ma. Canada be yeagblɔ na Amerika be ne ewɔ na wo be Chinatɔwo ta lɔ woƒe agbawo va kɔ ɖe wo gbɔ ale be tso Canada amewo ta nɔ kɔm akɔ na Amerika dukɔ me elabe ne le Canada ne be yeava Amerika mehiã ne visa o elabe wonye ame ɖekawo le mɔ ɖom abe aleke míawo míyina Togo gbalẽ maxɔmaxɔe. Ɖe eya ta Trump gbɔgblɔm be ne katsatsa ma yi ke gɔme dzem kple adzemɔ yi ke ɖom wole be asigbawo nanɔ China tom anɔ Canada vam bɔbɔe, enuwo nanɔ Canada tsom anɔ China hã yim bɔbɔea, ne womekpɔ nyuie o ke ne agba ɖe gatso Canada gbɔna va Amerika, agba ŋutɔ ƒe asi hoyɔ agba ma dze eme alo hoyɔ ƒle agba ma ye tututu xe ge wògale ɖe edzi. Ye nye nya ɖe yi ke xexea me nya yawo wova kana mía dukɔ gblɔeawo elabe nu wowɔm wobe na atiglinyi eve edzrɔ ma alo kɔdama anyigba kple afu. Mele mɔ gblɔm nɛ. E ta honorable míetrɔ mía míawɔ nane tso nya ya me. Eyo míafo míafofo míatɔ ɖi míanyi ɖe Donald Trump. Mekpɔ be wobe ne dɔ to ɖe me ŋsia ŋu woɖuna hafi dɔ kena. Ye edze be wòase egɔme be yemate ŋuti bla dukɔ dukɔ alo xexeame katã ƒe abɔ agblɔ be ne wowɔ eƒe lɔlɔ̃nu ko. Wo kple China ƒe war ya alo America kple China ƒe war ya menye gbã o. Trade war ya menye gbã wòdze egɔme. Ye meka ɖe menya be Trump anɔ very worried nenye be wòva China kple Canada ƒe dealings egɔme nye be ne bia tso Canada yi ɖe America by flight kura is less than 3 hours. Wote wozãna ʋu hã. Wozãna yes, wozãna ʋu. Amewo le Wozãna ʋu. North Dakota hã Aha, wote wokɔna zãna kɔ yina ʋu. China va wɔna dɔ. Awo awo ni tso ta tso Canada va America menye ŋusɔ abe aleke ne gblɔe ne abe aleke ko míawo hã míezɔna kɔ atso Togo agbɔ. Mi mexa lempo o. Mexena nuwo ƒe ɖeke oa. Nenema ko le wo gbɔ afi mae nye ma. Ta menya be míafo míanyi ɖe kɔsivi Donald Trump a eƒe dzi aʋa egɔme nye be Enya be China ƒe enuwo ƒe asi ɖiɖi ye enya hã be nenye be nuwo va ge ɖe Canada ekema ale yi ke woa cross ava yewo gbɔ le America maganye ŋusese o. Alo America viwo ayi afi ma va ƒle nu atrɔ gbɔ manye ŋusese o. Ta nuwo katã nye nane yi ke ʋea eʋe ya amea. Ta mese egɔme nɛ le ɖewo me gake ekpɔea Mègako miaƒe gakpɔkpɔ, kesinɔnu nɔ mia si kple bubuawo, aʋawɔnuwo le mia gbɔ si ko akɔkɔ nɔ dukɔwo threaten mo. Menyo o. Ne mílé ŋku ɖe eŋua, míkpɔ ge be Kɔsivi Donald a. Kɔsivia nye ka hã? Donald Trump. Kɔsiɖagbe dze. Ee. Ah. Kɔsiɖagbe. Ta kɔsi Donald Trump. Mekpɔ be eƒe nu yawo ke wɔm wòle ɖe dukɔwo ŋuti adze alo threaten be ya ya wipe wo, yeawɔ lekea, meka ɖe edzi be mía dzi de go. Now, nenye be ewɔ ame yi ke peace preaching ye hã fiwo alo nu yi ta nya yi dodom le vivie nye be be dukɔ ɖewo no va eyiwo ke ga le wo si. Dukɔ yiwo ke nɔnɔme de wo dzi. Woawoe nu va ne yewoawɔ nu ka? Ne yewoada aɖaŋu, ne yewoanye akɔtagbadza ɖeka yi ke ate ŋu avu le eme alo ana be ŋutifafa nenɔ anyi. Biabiae nye be ɖe, mema yiwo ke nèbe ne woƒo ƒu ne wova, woawoe nye ame yiwo ke edra wo ma? Alo nèbe yeaƒoƒo gasɔ ɖe dukɔ viviviwo yiwo ke ʋiʋli viviviwo le wo domea, yeava ƒo ƒu ava vɔvɔ̃ dzi dom na wo? Already we have NATO. We have NATO. We have UN. Yiwo ke wo katã wonye ame yiwo ke léna avu. Ke ɖemahi ya etɔa etɔa efia be yeagblɔ peace do ŋgɔ na amewoa? Ye ame aɖe ŋutɔ hã, dukplɔla aɖe yi ke ƒe country eƒe dukɔ le eɖokui si ye hã do va be o. Ke du du duvi yiwo ke woƒe gakpɔmɔnu metri akɔ nenema o ɖe, woawo hã ne woƒo ƒu ya ne do dziku. Ne ko nèdo dziku, nègado dziku be gbeɖegbeɖe Canada woƒe woƒe nu yiwo katã alo yewoe na wole agbe. I mean, ke ɖo fia be ne ena wole agbe kɔ Yehowa ke na wo gbɔgbɔ hã. Ke leke ya gbɔgblɔ ge fia? Ye ɖo le emea, ɖo le eme be Amerika na Canada lia. Oh, ele one way or the other ɖe. Ah, míate ŋu axɔe de eme ni vie, togbɔ be wo ŋutɔwo nye du le wo ɖokui si hã. Canada kple Amerika, etasivi nyi ɖeviwo nye. Tasivi nyi ɖeviwo nye. Evɔ Canada ye, egbe, Amerika, míagblɔ be yenye, yenye wofoa, yenye tsitsitɔ. Ta woawo yɔ ɖea ɖa la, míate ŋu axɔe de eme ni nenema gake ema mefia be Mefia be wòanɔ ŋɔdzi dom ɖe woƒe agbe ŋu o. Ele be woawo hã, ne wodzi vi kaka ɖevia tsi ɖe, ne woɖana asi ɖevia ŋu, ɖevia daa aɖaŋu tso eɖokui ŋu, daa aɖaŋu na eɖokui. Menye be ne ɖevia be kikli ko abe wo ɖe nye sukuvi xe no. Kikli wo ɖe enye xe sukuvi no. Kikli enye eƒle afɔkpa no fi ne kɔ de suku. Ano ɖevia tormenting psychologically. Me mía dzi de go. Now, Canada kple China ƒe asi asitsatsa. Biabiae nye be ɖe, ade Canada viwo dzia? Le nye ƒe nukpɔkpɔ tsi ŋua, ee, ade wo dzi. Ye nu mawoe nye nu yi ke ɖi vɔvɔ̃ ne mía fo Donald Trump taa, yi ta wòdzi be yeatso afɔ me kaba. Yeaze mɔ aɖe nu. Mɔ ka nu wòbe yeazã? Yeade vɔvɔ̃ dzi le Canada. Now, nenye be ebe yeade 100% tariff yi ke afiafia koe nye be ne meƒle ŋu 50 cedis a, ne meku ŋu gbɔna ɖe dukɔ mea, e 50 e 50 cedis ma xɔ ge ɖe edzi abe adzɔga. E 50 xɔ ge ɖe edzi abe adzɔga. Efia be nu ka? Ne ŋua va va ɖoa, eŋua ƒe asi gbɔna eŋua gbɔna asi xɔ ge elabe ne eƒle ŋua 50, woda adzɔga ɖe edzi 50, ele 100 lo. Nenia nèdra ge? Nenia nèdra ge? Nenia nèdra ge? Ta ɖeko ɖeko wòŋua abe ale yi ke dukɔ bubu mewo miam. Anɔ miam, anɔ miam abe ale ya ke miame amewo tɔ agbelika klotsawo kɔna amewo dena ɖe enu ya me amie tsia na do mea. Nenemae Donald Trump wɔwɔ na dukɔ bubuwoe ma ne ne wòva trade ƒe nya yawo gbɔ. Ame ka ɖe edzi be made mía dzi o. Ele be ɖe wòase egɔme be nuka yewo le yewo ɖokuiwo si, dukɔ ɖe hã le yewo ɖokuiwo si. Nenye be mi kpakple ame ɖe mi menyinyim o ɖe, mefia be xɔlɔ̃woe kple ame ma manyi o. Ekpɔa, nye me, nye me eƒe nya gɔme sem tututututu o. Gake as it stand fifi la ya, eva zu social media banter. Eyi ke woƒo nua, Canada nunɔla ƒo nua, menye Donald Trump alo America ŋkɔ o ɖe. Gake mía nyi ɖe kɔsivi Trump ya gaxlẽ mini ne me xoxo be yewo wɔnɛ. Nye meka ɖe edzi be ade mía dzi o. Ele be ele be abe dukplɔ dukplɔla ene ɖe. Wòalé ŋku ɖe eƒe nuƒoƒowo ŋuti. Wòalé ŋku ɖe eƒe nyagbɔgblɔwo ŋuti. Hã wòagaxɔe de eme be dukɔ bubuwo le wo ɖokuiwo si yi ke woate tsi atsi asi le wo nɔewo me. Mefia be mia kple ame menyi wo de mímate tsi asi le mía nɔnɔewo me o. Awo! Menyonyo go eƒe ene megade ƒe ene hã o. Etra eva so ƒe eve ɖe ŋgɔ ni ko. Mabia nye be ɖe legacy ka tututu dam nèle ɖi fia? Yi ke be ne megava li oa, woakɔ ɖo ŋku dziwò fia tso be in terms of asitsatsa o edze agba kple country country o. But as it stand fifi la ya, ne mega ne menya nya America vie o kɔ, Trump ya mekpɔm tututu o. Nyemeka ɖe edzi be ade mía dzi abe asitsatsa alo le global global world ya ke míelea, eƒe nɔnɔme mawo in terms of trade la made mía dzi o. Egɔme nenye be Canada hã ƒe edzi ƒe fia wòvɔ ebe asi kɔ atsa kple China ahe nu nyui ve dukɔ me ne viawo ɖe, ke fia be nu ka? Fia be etso edzi ma ɖe ame aɖe ƒe nyagbɔgblɔ alo ekusi alo vɔvɔ̃dodo ɖe ame ƒe agbe nu. Ta nye meka ɖe edzi be ade mía dzi o. Ele be wòaɖe asi le Canada ŋuti yi hã nawɔ eƒe trade nuyiwo, agreements wo anɔ eɖokui si. But until then la, eƒe wɔna la, in fact, Tony, meda ame dzi gbeɖegbeɖegbeɖegbeɖegbeɖe. Ele be wòalé ŋku ɖe eɖokui ŋu. Ele be woaɖo aɖaŋu nɛ. Eyo ele be Trump nalé ŋku ɖe eɖokui ŋu. Ele be woaɖo aɖaŋu nɛ. Nyaselawo, nukpɔlawo, mi nu srɔ̃m le míaƒe ƒe Nyigba TV ƒe ŋdiwɔna me ke nye kple Honourable Amos Wilson ye le mia gbɔ. Eƒo ga asieke tututu maxɔ dometsotso kpui aɖe ne metrɔ va míayi nyawo me dzodzro dzi. Ɖo ŋku dzi be miaƒe nutsotsowo no va gbɔnye, miaƒe tamesusuwo tso míaƒe wɔna ŋuti, nya yiwo gblɔm míele kple tɔwo, wo katã woate ŋu ava gbɔnye ale be maxlẽ wo ne dua ne metrɔ va. Tony McBoy ƒe gbe ase mimia me. Enyi meyi mava. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man assault diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, Sky King says, if only you knew. torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears a river no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Ah, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother's pain. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man assault diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, if only. Sky King says, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears a river no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Ah, if only you knew. No man cries without akpe na mi nukpɔlawo be mitso Eʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔna tsɔ wo miawo ŋutɔ miaƒe wɔna tɔxɛ. Minɔna me share kpakplim heɖo adze kplim. Midana miaƒe adzeɖoɖo me edzɔ dzi nam ale gbegbe be mi ɖeka wɔm kpakplim. Tony Magbo nye le zɔkpɔ dzi miakplɔm. Ke miaƒe messages wo nɔnɔ vavam elabe medzidzi gɔ me yi gadze wo katã xexlẽ 0242670773 ye nye nɔmba ye ma dzedze miawo TV-awo dzi. Ke miamewo mia ŋkɔ sem le digital decoder dzi, miamewo ke mia ŋkɔ sem le satellite dzi ye wɔna do dzidzɔ na mi eye mi dzi be yewo nɔviwo le gbeta dukɔ me katã nɔ se mia ŋkɔ. Nu yi ke wòdze be nawɔ koe nye be nàdzi Eʋenyigba TV le Facebook ne yia follow the page, like, share, comment ale be nàɖo eka yi ke dzi mi nɔ te ɖo hafi mía nɔewo ŋkɔ sem ɖo ɖe mía nɔviwo katã le gbeta dukɔ me. Wodakpe na miaƒe ʋe gbegbɔlawo alo ƒe dukɔ yi ke le dukɔ mamlɛawo me abe Benin, Togo kple tɔwo. Miamewo be yewomese yewo ʋegba vɔ mete ŋu ŋlɔna English gbɔ o hã miate ŋu aɖo vocal la mi. Ne mi gbɔ eye vocal la kɔ me ƒo ge mese ge ale be mana ge dua katã na si. Ne mi zɔzɔm ɖe ŋgɔ mi asitsɔtsɔ wɔ ge ale be miawo ŋutɔ miaƒe ŋku hã nanɔ gegem ɖe wɔna me elabena akpe ɖe dzesi be yeƒe ŋku ya ɖo ɖa ye ma alo ye ŋutɔe yɔ mi alo ye ƒo ka kpakple ye ƒo ka na mi hele nu ƒom. Numɔwo katã wole wɔna me ta xɔlɔ̃woe mi nye, ame ɖekawoe mi nye. Gbegbɔgblɔ nya le nu na mi xegbe xegbe do ŋkɔ nanya be ame ɖekawoe mi nye ta mi mate ŋu aɖe wo ɖa ko o. Ke míaƒe amekpekpe tɔxɛ ɖeka hã gale gbɔnye yi ke nye Honorable Sefa Agama yi ke nye ame tsãtɔ ya me yi ke mi le ƒe assembly menɔla ye ganye nyanuɖela gã ne ho ame tsia titina me ŋutɔ me tɔ. Honorable Wisdom. Yo, Tony mezɔ ɖe ŋu. Mado agbe ŋdi na wò ŋutɔ kple dɔwɔhatiwo. Mexɔe. Nɔvinye Wilson Agbemɔ, Amos. Ne eya tsa xɔ agbedoname. Akpe Wisdom hã. Yo, nukpɔlawo, enya aɖe li yi ke medzi be mia atrɔ yi ke ŋuti medzi miatrɔ nye be we are all shocked and surprised at the quick turnaround of Ghana's economy. Mahama. Dukɔkplɔla eƒo nu ŋutsu ke nye tsɔ va yi be ewɔ ŋku na yewo ale ke Ghana dukɔ ƒe ganyawo trɔ ŋumake. President John Dramani Mahama has expressed astonishment at the speed of Ghana's economic recovery, noting that the turnaround has occurred far more rapidly than he initially expected when his administration took office amid severe economic difficulties. Addressing congregants of the First Sky Group's Thanksgiving service in the northern region on Sunday, January 25, the president said the pace of improvement has surpassed both domestic and international expectations, attracting condemnation, commendation, I beg your pardon, commendation from institutions such as the International Monetary Fund and the World Bank. Takpile kwa ya maxlẽ fo nyang ɖe ŋutɔ le fia hota dukɔkplɔla ƒom etsɔ ke va yi he gbɔgblɔm be ŋkunɔ yewo ale gbegbe ale ke dukɔ ƒe nuwo menɔ yim le mɔ nyuietɔ dzi ganyawo koŋkoŋkoŋ ŋu nɔ sesẽ le dukɔ me ko enumake ko ŋu ko trɔ ŋumake efia dukɔteƒoƒo ƒe takpeha yi ke kpɔna gadonyawo dzi kple míaƒe dukɔwo ƒe gadzraɖoƒe gã World Bank, IMF kple wo katã vovovo me ah Ghana teƒe ma le gbegbe. Afɔ ɖeka gali ne nyae nye IMF gblɔ be Ghana ƒe ga ƒe ŋusẽ kpɔm wolea enye gãtɔ kekeake Ghana dukɔ ƒe cedi-a ŋusẽ kpɔm ɖe gbeta dukɔ gãwo katã ŋuti alekeleke gbegbe ta kpi ɖe kɔ no be ga ega ƒe ŋusẽ kpɔkpɔ ŋusẽ yi ke gege nɔ cedi-a ma dukɔ ɖeke megale abe dukɔ ya ene le Afrika katã godoo. Enya ya ye le mía gbɔ. Now, nyanye yi ke nɔ afia, I cannot independently verify what the IMF has said. We can only take IMF's word for it because we know IMF is IMF. Nenema ko míate ŋu agblɔe ma. Honorable Wisdom. Yo, Tony mezɔ ɖe ŋu. Mada akpe na Mawu be egbe ŋkeke etso mi ɖo. Eye agbezɔli ele dzi yi. Ghana dukɔ le azɔli dzi abe leke wòle nyanya ne mía ƒete. Míada akpe na Mawu dze be egbea edukɔ le asi ɖewo me yiwo ke nye ame yiwo ke ɖoe kplikpa be yewo aɖe afɔ geɖewo yi ke awɔe be Ghanatɔwo akpɔ gbɔdzɔe le ganyawo me. Eye mída akpe ne Mawu be President Mahama ƒe dzi ke woɖua, so far so good, medo ŋukpe mí o. Eye wòtia dɔnunɔlawo kexe nye adodohelawo be woawɔ dɔ kple ye. Eya ta maƒo abɔta ne míaƒe Economic Management Team kple míaƒe Minister of Finance and Economic Planning, Honourable Doctor Ato Forson. Gake wokpe ɖe eŋua, ŋtsɔ la ko mí ɖo ame wuieve ɖewo gɔme anyi be woanye aɖaŋuɖolawo ne edukɔkplɔla kexe mía ŋutɔ míaƒe efia tɔgbe aƒede agbogbome fia wuienelia le wo dome gakɔ kpe ɖe enuteƒekpɔla bubuwo ŋu. Eya ta mexɔe se be egbe nenye be enya yawo dze ɖiɖi le ƒe ɖeka ƒe dukɔkplɔ vɔ megbea, ke efia be mɔkpɔkpɔ ɖe le mía si be Ghana agate ŋu anyo wu eke. Dukplɔla gblɔe be ewɔ nuku ne yi ŋutɔ tse be enuwo trɔ lé asia tsɔe. Ale be enye dzidzɔ ne mía ƒete be nuwo dze ɖɔɖɔɖo. IMF do vava ɖee gblɔ be le Afrika míaƒe cedi-a eya ya le ŋgɔ yi wu le Afrika dukɔ susɔewo ƒete me. Abe dzidzɔ nya wònyo. Sigbe ke nyadzɔdzɔ ɖewo galée da ɖi be le xexea me godoo la, míaƒe economy alo míaƒe cedi-a eya le enelia, ɖoƒe enelia le ŋgɔyiyi me. Eya ta dzidzɔ nya wònyo míada akpe ne Mawu ɖe eta. Abia be wòagana mí aɖaŋudetotɔwo be edɔ kewo gɔme ke mídzea, míayi dzi. President Mahama ƒe lãme nesẽ ana Fia Solomo ƒe nunya deto ye wòakɔ akɔ kplɔ dukɔ ke. Egbã míle egblɔ be míaƒe economic indicators wo enye nu yiwo dzi mítsi etre ɖa agblɔ be o míaƒe ga alo economy ele nyonyoa. Yewo dometɔ ɖe nye cedi ƒe ŋusẽkpɔkpɔ ɖe xexemega bubuwo dzi. Ale be ne míalé ŋku ɖe eŋua, Ghana cedi ele agbogbo do eye the rate of improvement against the dollar nye 37.8%. Enye dzidzɔnya be ƒe ɖeka ma míaƒe ga te ŋu kpɔ ŋgɔyiyi alo ŋusẽdodo mawo. Egale ɖe fia tse be míaƒe gbe sia gbegbe alo ɣleti sia ɣleti ƒe enuwo ƒe asi ƒe tɔtrɔa kexe míyɔ le yevugbe me be inflation eya tse etrɔ tso 23.8% yi ke ŋu woɖe asi le ne edukplɔla John Mahama le December 7, 2025. Eɖiɖi kakaka va le 5.4 fifia. Eya ta dzideƒo 3 days la egaga dze edzi abe 30 Ghana cedis sɔŋ per crate. Enu mawo yɔwoe nye nu yiwo ke do vɔvɔ̃ ne Ghanatɔwo le ema yome. Gake fifia asiawo le stable. Eka eka yi ƒe nya gblɔm le? O mele nu ƒo tso abe ƒe etɔ̃ kewo va yi ŋu yi ke enu mawo dzɔ. Eye mía ame geɖewo, mía ame ketɔwo ɖi etsa xexe ɖe vevitɔ Togo me elabe míaƒe amugãnudzɔ mí do liƒo kple Togo dukɔ eye mí yina ɖe Togo me va ƒlena nu. Ne eyi ɖe fi mía akpɔ be gawoa, ate ŋu aƒle nu ɖe eƒe ɖeka megbe ne etrɔ yi la, asie metrɔ o, womeda ɖe edzi o. Eŋuɖoga womeda ɖe edzi o. Eya ta mexɔe se be ne míatse míaƒe inflation figures wole stable kexe enuwo tsɔ afɔa, míatse míaƒe asiwo woanɔ stable eye mele mɔ kpɔm be woaɖiɖi wo dzi, aɖiɖi nuwo ƒe asi dzi. Ne míle nu ƒo vivia, ɖe cedi kple dɔla ƒe kadodo yi ke wɔe be cedi ele ŋusẽ kpɔa, ewɔe be míaƒe mɔmemiwo ƒe asi dzi eɖiɖi. Ke mía ƒete míle mɔ kpɔm le dukɔ me be ana be míaƒe ʋukulawo woaɖiɖi dɔwo dzi. Sigbe ke nenye be míaƒe asitsalawo kɔ nuwo kɔ yi ɖe asime ye nuwo ƒe asi ge le dzi bobobo ne dukɔmetɔwo gblɔea, taflatse ke wodona nye be petrol ƒe asi ewɔe be ʋuɖoga le dzi bobobo. Eya ta yewomate ŋu aɖe nuwo dzi o mesi gbɔ yewoava ɖu agba. Gake fifia dzɔgbe nyuietɔ ne mía, petrol ƒe asi va ɖiɖi. Fifi la eɖiɖi wu 10 Ghana cedi per liter wu le yi ke wònɔ dzi bobobo va yi. Eya ta fifia amia eganya le dzedze wu ne mí wu le yi ke wònɔ tsã. Ta míaƒe mɔkpɔkpɔ nye be míaƒe asitsalawo tse woaxa enu kemiwo ɖa, axa míaƒe inflation rate ɖa ale be woatsɔ woadze nuwo dzi. Discipline yi ke dukɔ ƒe gazazã mía azã ga ɖe emɔ nyuietɔwo dzi ke be ega la ne mí zẽ la viɖe ɖe ado tso me. Unlike le eke wònɔ va yi pɛtɛ mí nɔ kpɔ eye mí nɔ sea, nu mawo megale edzi fifia o. Eya ta ne dukɔ ya zã dukɔ ƒe ga ɖe nu ɖe ŋua, dukɔ akpɔe ɖa be ɖe ne yezã ga ɖe, nu kawo ado tso me. Enu ma tse ele mía dzi de. Gakɔ kpe ɖe eŋu tse míaƒe sika yi ke nye enu xɔasi veviwo dometɔ ɖeka ne mí le dukɔ me. Míɖo nu yi ɖe xexe míeyɔ be gold board. Abe to gold board ƒe agbagbadzedze ma, ewɔe be amewo megakɔ míaƒe sikakɔwo kɔ le ede gbae abe le xexe wònɔ ɣeyiɣi ɖe va yi o. Eya ta nu mawo pɛtɛ asitsatsa mawo ewɔe be ga yi ke alo sikakɔ ke sinu xe da megbe ne míaƒe siɖia eva yi dzi bobobo. Ta magblɔ be enu ma nye nu ɖe xexe ele vi ɖe ne mí abe dukɔ nene. Ga yi ɖe edzi tse míɖoe abe dunyagblɔha NDC dunyagblɔha be míma appoint ministers wo gbogbo 127, 125 kple tɔ mawo akɔ akɔ da ɖe anyi woanɔ dziɖuɖu ga dzi tsa alo woanɔ dziɖuɖu ga zã yi ke viɖe geɖe mado tso me o. Eya ta mídidi le dukplɔla John Dramani Mahama ƒe tadzia eɖiɖi tso 125 abe le yi ke wònɔ le Nana Addo ŋɔli. Fifia ministawo wova le blaade ko. Ta enu ɖe sia ɖe ke nye nu gbegblẽ yiwo ke dukɔ he agblẽ ɖe ame mawo ta ezu nane yi ke egbugbɔ tsi edukɔ ƒe kevi me. Eye tse mídze agbagba ɖe sia ɖe be míaɖiɖi ezãnunana, ezãnuxɔxɔ kple ezãnuɖuɖu ke míyɔ le yevugbe be bribery and corruption. Edzi eɖiɖi kpɔtɔ at least eƒe yi ke va yi ma, mímese major corruption scandal wo ɖeke le dziɖuɖu me o. Eya ta mexɔe se be nenye be mígaɖo afɔ anyi nyuie ɖe abe dukɔ nene hetsi tre ɖe corruption, bribery and corruption ŋua, eme aganyo ne mí wu ke. Tɔni magagblɔe tse be míaƒe gakpɔmɔnu ɖewo, dukɔ ƒe gakpɔmɔnu ɖewo yiwo ke wodze abe eɖewo míxɔnɛ, eɖewo míva ɖo asi dzi le kpɔɖeŋu me. Míaƒe road fund yi ke míxɔna le emɔdodowo dzi, míaƒe mɔ gãwo dzi yi ke míxɔe tso road tolls wo me kple mɔmemi nu mawo mea, eɖe yi va yi míatɔwo atiglinyitɔwo ɖo asi dzi le minister honourable former MP for Atiwa Tony menya ne aɖo ŋku ŋkɔ dzi o. Former minister of roads and highways ale be woɖee ɖa. Enye vevesese ne Ghanatɔwo eye wova kɔ E-levy kɔ da ɖe eteƒe. Gake gbe road fund hã ele vi ɖe ale gbegbe. Enutsotso xexe mese le ŋdi ke nye be le ƒe ɖeka mea, road fund ke dzi míɖo asi ya gake NDC gbugbɔe gafɔ ɖe tea, eɖe vi ne mí 4 billion Ghana cedis le ƒe ke va yi me. Gayi ɖe edzi míaƒe dziɖegbe ŋusẽ alo dziɖegbe kaɖi ŋusẽ ke nye electricity míedena nɛ tome be míakɔ akɔ nɔ ali dzi bla ne electricity consumption kple supply le Ghana elabe efewo dzi ɖe dukɔ ŋu gbogbogbo yi ke wòdze be míaxe ne. Independent Power Producers wo gake mímete ŋu xe wo ne power producers o. Evɔ míxɔna adzɔga mawo. Adzɔga míawo ne míxɔe la, nu yi ke wòva le awɔa la, mímenya va ɖo fifia ke míate ŋu ayi ɖe enuƒotsonuƒe o. Gake le egbea, Esla egagbɔ agbe ale be wòle vi geɖe ɖe ne mí. Le míaƒe budget ƒe ke va yi me ƒe budget wo dometɔ ɖeka ma, míkɔ nane kɔ de emɔmemiwo ƒe ga dzi yi ke míyɔ be um, tax ɖe yi míkɔ de eme yi ke be one Ghana per litre. Eɣli ɖi le dukɔ me hoo be ana be mɔmemiwo ƒe asi agayi dzi, ana be mímate ŋu adze ami o. Gake egbe gamawo pɛtɛ wole viɖe ne mí. Eya ta Tony magblɔe be nenye be egbe ye xexeme pɛtɛ le dzidzɔ kpɔ ɖe Ghana dukɔ ŋu be míaƒe ganyawo wole ɖɔɖɔɖoa, etso enu mawo gbɔ. Susuetɔ magagblɔ nye be fifia mí megale ga do yakayaka o. Eɖe yi va yia, mídona ga kaka be anya ko míyi ɖe bond market. Míyi ɖe efi le ava do ga le amewo si. Yi ke le ema yome míaƒe former minister of finance ke le edu dzi le egbe be yi ma agbɔ va Ghana ava na akɔnta le yiƒe dɔwɔna ŋua. Míse be eƒe bank ɖe ke woyɔ be Data Bank enye dziɖuɖu ƒe aɖaŋuɖola ne egado nyawo. Ghanatɔwo bui be ɖe nu ma ta Aƒetɔ Ken Ofori-Atta eƒe gadodo la eva nye nuɖe keke sẽe ko mído ga, sẽe ko mído ga. Abe gadodo mawo pɛtɛ la, enɔ percentage kpɔ le eme. Ale be nenye be minister. Percentage neni? Eh, abe 10% or so. Ata ɖo kpe dzia? Me be figure mate ŋu check, mate ŋu awɔ quick search ɖe awɔ nui. Gake fact enye be Ken Ofori-Atta enɔ percentage kpɔ nenye be Ghana va do ga le gbeta. Mi menya nenye be Ata ɖo eya kpe dzi wɔe na be mí le wɔna ya mea? Mate ŋu aɖo kpe dzi, Ok, Tony. ke wu nya ŋu ne. Nenye be ɣeyiɣi xea nuya mate ŋu acheck percentage yi ke wòxɔna nenye be Ghana va do ga. Ta Ghanatɔwo bui be ɖe percentage yi ke wòkpɔna ta la ɣesiaɣi kloe míle gadodo dzi. Gake egbe míle nu ƒo la, míate ŋu agblɔe be míaƒe gadodo le gbe ta edzi eɖiɖi kpɔtɔ ale gbegbe be míle agbagba ɖe sia ɖe dze be míadi ga tso mía ŋutɔ ƒe dukɔ me akɔ akɔ wɔ míaƒe ŋgɔyidɔwo. Aside maybe international project yiwo ke nye donor funded kple etɔ mawo la, geɖe la, míle agbagba dze be míalé ŋku ɖe mía ŋutɔ mía dome. Eya ta wònye nukunu ne Ghanatɔwo gbe. Amewo le gbɔgblɔ be, ah, ke ega le Ghana dukɔ me ɖe, míate ŋu awɔ míaƒe ŋgɔyidɔwo hafi wòdze abe dukɔ ƒe afɔ va he ɖe megbe ƒe geɖe. Eya ta Tony magblɔ be dzidzɔnya wònyo eye míada akpe ne Mawu be ena be ɣeyiɣi ke tu mí. Ghanatɔwo tsɛ woakpɔe dze sii be, O, ke míate ŋu akpɔ gbɔdzɔe haƒea? Ta nu keke magabia tso míaƒe nukpɔlawo sie nye be míayi dzi anɔ gbe dom ɖa ɖe dukɔ ta, míayi dzi ado gbe ɖa ɖe dukplɔla His Excellency John Dramani Mahama kple eƒe appointees ƒe agbe ta be nu kewo ke mídi ɖe, ne woawɔe ne mí agawɔe wu ekea. Eya ta Tony, ee, dzidzɔnya wònyo be ŋdi kea, mege ɖe miaƒe mɔ dzi eye míle enya yawo me dzrom. Mexɔe se be mía nɔvi atiglinyitɔwo tsɛ wole dzidzɔ kpɔ gake ɖewohĩ womate ŋu ava ɖee agblɔ le dutoƒo ɖe political reasons wo ta. Gake the fact remains be enuwo me nyo le dukɔ me wu le yi ke wonɔ tsã. Akpe. Honourable Sefa GK Agama, nyaŋuɖela ne Hotsitsiname tia ŋutɔ me NDC tɔwo. Ke hafi matrɔ Honourable Wilson ŋutia, edɔ ɖe li meva da asi na Honourable K Agama percentage yi ke Ken Ofori-Atta ƒe bank, Data Bank nɔ xɔxɔm ame dzi bena adzi na mi wònye be amewo nu srɔ̃m tso mía gbɔ ta míaƒe yaʋa la nanye nusrɔ̃ƒe detotɔ wònye nyateƒe nusrɔ̃ƒe. Yo, metrɔ ɖe Honourable Wilson ŋuti gbɔ. Míaƒe message sɔŋ avava maxlẽ ɖeka, eve aɖewo. Um, madze gɔme tso WhatsApp messages wo dzi ɖe ɣeyiɣi ta. All right, good morning to you. Delali Miankosem tso Trafalgar. Good morning to you. Good show. Great costume. All right, good morning, Delali. Tina Miankosem tso Fodoma. Good morning, Tina. Great show, great content. All right, Thelma Miankosem. Thelma Miankosem tso Ho CK Road. Jejom CNC, I think that's Center for National Culture. Miankosem, good morning to you. Jejom Miankosem, Joy Leho, Deme Miankosem, good morning to you. Ho Margaret, Margaret Bay Miankosem tso Akpenamao, great show, great input by the MPP guy. All right. Hilda Miankosem, Hilda Miankosem tso Freedom Hotel. Good morning to you, Hilda. I hope you are fine. Ruth Habe Miankosem. Akafi ne Miankosem la ame gblɔm na mi. Fifia mi dzi be mianɔ messages hã ɖom ɖa. You, we want to read your messages. All right. Mary hã Miankosem tso Adenta. Mary sa Miankosem. Good morning to you, Mary. And of course, Edo Miankosem tso Aflao. You afi magatrɔ axlẽ messages ma no. Honorable Elready. All right, where you coming? Yeah. Yo, akpe. Watɔ ni meka ɖe dzi be dukɔ ɖe sia ɖea gɔmeɖokpe li nɛ. Ye le gɔmeɖokpe mawoa, enya ve. Nàtu ɖe edzi alo nàtɔ ɖe afi yi ke nèle. Nenye be míaƒe dukplɔla gblɔe be ewɔ ŋku na yewo alo ye ŋutɔ kura wɔ ŋku na ye ale yi ke míaƒe economia trɔa, vavae awɔ ŋku nɛ. Nu yi katã fi me be awɔ ŋku nɛ ɖo nye be nenye be woawo abe dukplɔha wode ɖoɖo tome yi ke awɔe be economia natrɔ abe ale yi ke wòtrɔ ena, ke maganye nane yi ke awɔ ŋku nɛ o. Magblɔe nɔ. Mí nɔ gblɔm ɖaa ne mía nɔviwo be ɖe nu yiwo ke efu yiwo ke míekpe, vɔsa yiwo ke míewɔ be míaƒe dukɔ ƒe ganyawo no li ke ɖe eƒe eƒe viɖe ya kpɔm wole egbea ta megawɔ ku na dukplɔla o. Megblɔm ni be eƒe viɖe ya kpɔm wole egbea. Míebiabiam alo míebia le wo si zi geɖe be mibe nuwo trɔ, enuwo tɔtrɔm ɖee. Nu ka tutututue nye nu yiwo miate ŋu atɔ asi dzi agblɔ na mi be yi tae miaƒe nuwo trɔ le ka ɖo hã? Enye na nu yi ke ɖena fu na wo hafi wote ŋuti gblɔna o. Ame ɖewo mete gblɔna ɖeke o. Heyi wofonye gblɔ ŋdia, matɔ tsi wo nɛ. Ebe ministawo dziɖiɖi. Panapae, ministawo dziɖiɖi le agbalẽ dzi. Gake kɔba yi gblẽ mí le ɖe wo ŋutsia, esugbɔ wu ale yi ke wònɔ tsã. Kɔba yi ke gblẽ mí le ɖe wo ŋuti egbea, esugbɔ wu ale yi ke wònɔ tsã. Nenye be kpɔ ye xɔ ya me mí le alo fi ya mí le egbea ye ame woame ewo le xɔ ya me ye miezãna 1000 Ghana cedis ɖe wo ŋuti ye egbea wòva zu ame woame atɔ̃ ɖe, ɖe wòhiã be miagbo 1000 Ghana ma me ava yi ɖe 10,000 zã ge ɖe wo ŋutia? Nu mee nye nu yi ke le dzɔdzɔm egbea nye ma. Mexɔ ɖe edzi na wo be ele eme, anɔ eme be ministawo dzi ɖiɖia pɛpɛpɛ gake ga yi ke zãm míele dukɔ ya nesugbɔ wu yi ke míezãna tsã. Míaƒe inflation nyawo yi ke wògblɔ, ekpɔa, wowɔna projections wo da ɖi, projections wo li xoxoxo ku ɖe afi ke míava do ɖo egbea. Enu projections wowɔe da ɖi xoxoxo. Enu mewɔ ŋku na ame o ta afi ma míele egbea. Mekewoe projections awo mekewoe? Economics wɔ projections ava afi yi ke míava nɔ míaƒe míaƒe inflations kple nɔviawo nava nɔa wole you can go and check Eƒe le kam le eƒe statistics ne ne mía mía míafo statistics tɔwo ƒe yaʋalawo dzia Abe Institute ekpɔ of be Statistics and yes yes ISA tɔwo ƒe nya gblɔm la. no ee ne yi ne you you check it there enye nu le ɖi li ne Eƒe ɖe bank kame. of ne yi ɖe finance ministry ele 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 woƒe yaʋala dzi afi ma all the projections o. Le eƒe kame menua dzim ta ɖi eƒe kame wɔ projections yawo. Oh, wo projections siawo le 20, I think 2022. You, you when you check, you see. Ele ele asi nya fi. I can even share with you. Okay. Now, Share, share with me just on WhatsApp. Okay. In 20 in 2019, Ghana ƒe inflation enɔ single digit, 7.21%. Eta mía nɔviwo le dome be inflation sa ge gege mi dona afɔfɔta no be o wodzi gbɔ ɖe anyi. Before 2025, ah, it was projected but we will get to this side. It was projected and even fast further actually 2027 ah, it is projected we give her 8 míanɔ 8%. Míaƒe inflation projected míanɔ 8%. I'm live on TV. Nyemeva ƒona nu ko without evidence. That is our projection. And fast forward 2029 and 2030, it is still projected but around 8%. Ma yi dzi o. That is the projection. Now, nu kawoe he nu yawo vɛ? Ete megblɔ be ɖe mi kpe fu, míewɔe da ɖi and eƒe fetua míexɔe. Nu ka ta míexɔ eƒe fetua nye be ekpɔ external and internal debt restructuring yiwo ke míewɔa yi ke wobe míekɔ míɖo asi amewo ƒe ga dzi míwɔ le hunyahunya nyateƒe edzɔ nenema eƒe video ya kpɔm mi le egbea nenye be ɖe mi mewɔ afɔɖeɖe mawo oa egbea mi menya afi ke míaƒe economy anɔ egbea mía nɔviwo nava nɔ ava be yeava manage o ekpɔa le eƒe dzeɖoɖo me alo eƒe nyagbɔgblɔ me eɖi gblɔ be míenɔ ga dɔm míenɔ ga dom ko o ale be ne mi do nu katã mi ga dom ɖe nye be ne mi do ga Ken Ofori-Atta ƒe banka ekpɔna vivi ɖe ta eta mi nɔ ga dom Matoni mi ɖe kuku be ɖe nenye be ne wò propaganda le opposition kakaka ne va ɖo power kɔ ɖe megawɔ propaganda aso fifia ɖe ewui vɔ eda alakpa vɔ xɔ zia to nyateƒe mi no gblɔm ne mía nɔviwo be ɖe Data Bank le existence xoxoxoxoxoxo yewo nɔ dɔ wɔm kple Ghana dukɔ le NDC ŋɔli hã Data Bank wò dɔ kple Ghana dukɔ me challenge ŋdi abe ne be Data Bank me wò dɔ bank yi ke wò dɔ kple Ghana dukɔ emɔ yi me ku ɖe míaƒe gadonyawo ŋu providing data and all those things me challenge be ne gblɔe nenye be susu nye aɖo ŋku dzi nyuia míafo Ken Ofori-Atta mía tɔɖi gadzekpo kple mía tɔgbi aƒede ne susu nye ali nyuia me yiwo me tɔ ye nye ame yiwo ke nye Data Bank nunɔlawo va yi enu katã Data Bank ya wò dɔ ne dukɔ tso aɖe yi ke menye megba yi dɔ wɔm o te mía nɔviwo va do all of a sudden Ken Ofori-Atta va zu finance minister ko wo efi va nya be Data Bank dɔ wɔm ne ga nɔ dɔ wɔm ne Ghana ɖe mele eteƒe o ɖe mi va fia mi educate amewo ta le míanɔ nyateƒe tom na now gold board eƒo ŋku ɖe gold board ŋuti indeed gold board va gake ɖe mi gbɔgblɔm be ɖe mía nɔviwo ɖe wonɔ nyateƒe tom vavae legal instrument wo de megbe ɖe gold board azɔ gake mabia lo dɔwɔƒe aɖeke ɖe meli nɔ sika ƒlem nɔ trade nɔ nɔ enuwo wɔm tsã oa eli ɖe eli egba medzi mabia be ɖe alo mexɔe de me enie egbã be gold board a sika ƒlem gake Tony fi ka wotutu sika ƒlem le fi ka yewo sika ƒlem le kpɔ míaƒe tsiwo ɖa amewo va kɔ atu ɖe abɔ only for the president to wake up kava gblɔ na mi be sika akpa gãtɔe ke vava mea etso small scale kple the so called illegal mining gbɔ nyateƒea ta fia be they are doing illegalities wo akɔkɔ kpe ɖe míaƒe economia ŋuti nu yi ke dzɔdzɔ gee nye be mía nɔviwo gbagba ɖe sia ɖe dzem sika ƒlem tɔ ame ɖeka pɛ ko dzi lo ame ɖeka pɛ ko be ne ƒle sika lo ame ɖeka pɛ ko tsatsa Ghana katã sika ƒlem me dzra mo me dzra ge na ame ɖe ko ame ɖeka pɛ company ɖeka pɛ tongoro Bawa Rocks. Woawoe ɖeka pɛ koe sika ƒlem. Woale aƒli, woatsi apɛtɛ, ho yi ke dze wo ŋu woƒle ge. Ho ne wove ƒli vɔa, ho yi ke dze wo ŋu ye kɔkɔkɔ vɛ agava gbɔ va dra ne e e e e alo kɔkɔ va ne e gold board. Medzidzi ye mise be agbaɖuɖu va, ega mu katã nye agbaɖuɖu le dukɔ dzi. Bank of Ghana be gbeɖe, IMF ba ale, Gold Board ba ale. Gake le eyiwo pɛtɛ me ɖe, wo ŋutɔwo va ƒoe de eme be agbaɖuɖu va. Ale be Governor of the Bank of Ghana gblɔe be going forward that they cannot, yewomete ŋu tsi ega, agamu ke agbaɖuɖu va ɖe, mate nye ega anɔ kɔdzi ne yewo yewoaxe o elabe memawoe ke ɖua agba woawo le wono xe fea. Ta nu yiwo katã nye nu yiwo ke bɔ ɖe míaƒe kuxiwo dzi le Ghana yi ke be ne mímekpɔ nyuie o, etsɔ etsɔa economy yi ke míedze agbagba kakaka build fundamentals wo le wole positive hafi mía nɔviwo va dividends wo kpɔ megbea ɖe egbɔna collapse ge through through woƒe enu yiwo ke wɔm wole. Anthony, viɖe kae wònye? Viɖe ka tutue wònye be mí ƒeƒle alo gbã madze egɔme ale woku sika ɖe madzemadze dzi gblẽ míaƒe tsiwo ko ga na woku ko ga na ame ɖeka be ne ƒle sika mawo kɔkɔ vɛ. Eye wòle ƒle sika mawo kɔkɔ vɛa, wova nana míaƒe ga ega ye wova wo nu sia nu kɔ agbaɖuɖu va. Míaƒe tsiawo hã wogblẽ, agbaɖuɖu gava. Ne mí mekpɔ ne mí gagbɔ le aga dzi ge ke, efia kɔ be mía treat, mía kpɔ etsi ƒe nyawo gbɔ. Nui ɖeka pɛ ko wɔwɔ mí nye be, mí Peter rɔb akɔ pay Paul. Heke mí rɔb Peter kɔ pay Paul a, mí rɔb Peter thousand Ghana cedis. He mí rɔb Peter thousand a, mí ɖe, mí ɖe hundred cedis dzi. Ve ko ne hundred ne, ne Paul, vɔ Paul hã tɔ thousand, mí gblɔ be ne le dzi ɖe mí me he ge. Heke Peter va eli dom be mí yiƒe ga ɖeka mí tsɔe na eya. Mi ga mi xo na mi xo na ɖe ɖa le e Paul gbɔ. E mi xo na ɖe le Paul mi ga ɖe thousand mi ga ɖe hundred cedis ko etsa ɖe ne Peter. Nu yi dzɔdzɔ mi nye be mi fɔ ɖum viɖe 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 egbɔ teƒe aɖe ɖo gea hundred cedis ko sɔ ge mia mia kɔ na Paul. Evɔ ne mi kɔ ɖe Paul kɔ evɔ miaƒe ga agbaɖoɖo va ke mi va mi gbɔna efe ɖu ge 1900 le Peter and Paul si. Nu nye nu yi ke dzɔdzɔm fifi le Ghana yi ke míewɔ kpɔm kpɔkpɔm o. As we speak, mi insist be government artificial economy running. Nu ka ta mi artificial economy running me nye yi be ekpɔa? Gba nke nye artificial economy. Artificial economy efia egɔme nye be nu yi ke medze be woawɔ o ye wɔm wole. Maɖe egɔme ale, Mele be, mele be woako ga home aɖe ave ƒle sik, ave ƒle e, e, dɔla dza aɖe, alo ako ga home ave kɔ ƒle dɔla dza ada ɖe, ada ɖe economia me. Ne mi gblɔ be ta la, gold board ye, e, sika dzram dɔla hem vɛ. Ekpɔ be ɖe, megagblɔ ge nɔvinyewo ake be. Ok, medzi mase ŋgɔgbe ta, no be artificial economy. Term o, technical term o nya It is a technical term. Artificial economy. No, oh, no, it is a technical term. Nɔvinyewo nya be technical term o nye artificial economy, technical term o nye wonya. Ye egɔme nye. Efia be wo nu yi ke womedze be woawɔ oa, ye wɔm wole. Ta enua ta Not doing the right thing o. Ekoe nye artificial economy. Artificial. Enye artificial, enye artificial like run mo le. Ta nu yi dzɔdzɔgɔe nye be they will be exposed more with time. Mi gblɔm na wo, wotsi va le akpa mi woko dzigbɔ ɖe anyi. One second, mi trɔ va IMF ƒe nya gblɔm le gbɔ. Ɖo fia be IMF a me ɖo tsitsi nyui kɔ ŋku lé ɖe míaƒe ganya ŋu hafi gbɔgblɔm be Ghana wo cedi ƒe ŋusẽkpɔkpɔ etri akɔ wu dukɔ katã tɔ alo Ghana ƒe kpekpe, Ghana ga cedi ƒe kpekpea eva do ŋgɔ ne dukɔ mamlɛawo tɔ ɖo fia be IMF wo me ŋu kpɔm nyuie o. Wònye be artificial economy wo wɔm wole. Magblɔ nya ɖeka nɔ Anthony. IMF ŋu kpɔm nyuie. IMF ŋu kpɔm nyuie ŋutɔ. Le kpuia me ko IMF warn alo advise the Bank of Ghana be artificial nu ma ke wɔm wole alo kpa. Eye wogblɔ nya ma. Mía nɔviwo be alakpae alakpae. The Bank of Ghana ŋutɔ do go, governor do go va gblɔe be nyateƒe nyae wònye be yewo nu mawo wɔm ta going forward ɖe yewomagawɔe o. Egbe nya yewo pɛtɛ na mí. Ekpɔea? Ta nyemegblɔ be IMF ado ge eɖo kpe gã ŋkui o. Wo nua kpɔm pɛpɛpɛ eme kɔ abe dzi nene. Eme kɔ abe dzi nene. And also going forward, megagblɔe ale megblɔ mafia be mía nɔviwo ƒe benefit yiwo ke kpɔm wole egbea yi ko be economy me nyonyo ɖe were fundamentals built by the NPP. They were fundamentals built by the NPP and we paid for it because they were hard decisions that we took. Very hard decisions so yiwo ke na be Ghana viwo ƒe dzi ʋa enye benefit yiwo ke kpɔm wole egbea. I mentioned a lot. Gold for oil. Gold for oil ƒe policy ya. Mía nɔviwo be alakpae, nuɖeke me exist nenema o. Me dividends ɖe, me mekpɔ viɖe ɖeke vɛ o. Only for us to wake up to realize be oh enua eɖe vi ɖe Ghana ŋutɔ. Míaƒe gold reserves wo deliberately, Tony, deliberately ne kpɔ míaƒe gold reserve a, menye nya vi o. Mía nɔviwo ke gable Ghana tɔwo be wo gbeɖegbeɖe gold reserve ɖeke meli nenema o. Only for the Bank of Ghana governor again to come agblɔ be nyateƒee wònye since yewova yewo me add even up to a ton of gold ne míaƒe reserves wo ta gold wo katã li la wo katã wotso the previous administration. These are these are evidence wo be de we have as a a, a country de build this country on strong pillars wo yi ko va enjoy megba. Ta mabia lo, eh, nukae na eƒe nyi bliboa katã va yi? Ghanatɔwo wose veve ɖe mia ŋuti ale gbegbe yi ke na be wona mido ɖa ɖe zia dzi ne minya ale yi ke woɖɔna dukɔ ƒe ganyawo ɖo. Evelia ɖe, ŋke na hafi eƒe nyi blibo va yi mi mekpɔ gbɔdzɔea abe ale yi ke wogblɔ fia eme gblɔm le be na Afrika katã. Gake miaƒe dɔla be miaƒe economist be when the fundamentals are weak, the exchange rate will expose you. Ba míagblɔ be ne dukɔ ganyawo wo dze kpokpoa, ega gbagba ekoe ŋkpe do ge mi. Ko ga gbagba he no ŋkpe do ge mi ʋuu gake dukɔ kplɔa ye ava ko ƒe ɖeka me ko ŋu trɔ le Akpe senya ya when the fundamentals are weak me nenema ya. And it is true. It is true. The fundamentals were weak hafi mi xɔ mi xɔ power. Ta we built it and turn it around on strong fundamentals. Yi ta mia nɔviwo va enjoy megbe nya kpɔ TV ɖea. For Now, 8 years. No, it is not eight, not entirely 8 years. It was not entirely 8 years. Tony. Enya argument agɔn sa eƒe Meseme, nyi meseme. mi mekpɔ video eƒe Meseme. ɖeka mi video kpɔ. Ne ne ame ɖe mekpɔ video ƒe nyi o, hame le teƒe. Okay, ɖe gɔme. Now, ita me dze gɔme no tso 2017 va do ɖe 2019. Now, in 2016, míaƒe in 2015 míaƒe inflation no 17.115. Fast forward to 2016, I want to get it right. In 2016, I know 17.46. In Egevi, Mema, 2017, Ema. Now, let's look at 2016, Ema. Let's look at 2017. In 2017, I get to 12.37. 2017, Ema, Emi Vashiji. Now, but 2019, now, fast forward. In 2019, we have inflation for single digit. Of 7.21. I mentioned it here. 20 nani? 2019. 7.21. We have inflation. Hafi COVID va. Hafi COVID va. Good. Fún àwọn ìgbẹ́ra tuntun mọ́ lẹ́yìn náà. Ẹ̀yìn kẹ́ COVID hit me de. Pọ̀ fi kéwé dòrò ra. Pọ̀ fi kéwé dòrò ra. Ẹ̀yìn kẹ́ COVID hit me. But 2021. Ẹ̀yìn fi kéwé dòrò. Àlọ́ 2022 ẹ̀yìn fi kéwé dòrò ra. 31.92. Almost 32. Almost 32. No, I'm coming. Almost 32. Fún my míaƒe kuxiawo dze gɔme le yi ma be dukɔ ene. Ta COVID a. Not only COVID, mi gblɔe be gbeɖegbeɖe COVID kple economic Russia, war. Ukraine Of war. course. Eka yi wòdze Economic gɔme. war. Russia Ukraine war ya ka yi wòdze gɔme. Oh, Russia Ukraine war edze gɔme wɔ vi. Ake eƒe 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 agbododo. kame wòdze gɔme. No, I can't recollect the real. Enye kuxi le wo dome xoxo. Aʋa nye le wo dome xoxo. Abe Ake ya- eyi ke wòdo agbogbo ɖe dzia. Eyi ke wòdo agbogbo ɖe Nye dzia. 2019. Awo, menye 2019 o. 2019 la míaƒe enyi nyo ɖe. Anthony, le 2019 la, kpɔ mi ɖa. 2019 la, we are doing good 7.21. Okay. That is Alright. 2019. Ta- Russia Russia Ukraine Ukraine war etɔ. Oh, de de wo ga do fie voa. Mega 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 la wale wo le tsã wo le. Ta no me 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 trɔ gbɔ va normal si o gakea. Mi ga ŋkɔ se mo ɖe. Ega se wo ga wo ga woƒe enyi yawo ma. Mega do fie vɔ wo ɖe. Ebia eka ɖe me. Eka ɖe me and we, we can all see eka ɖe me. 2 minutes. Nka And then you can- tututue le Russia Ukraine war ya ŋu. Good. Yi ke nka just 2 minutes. Nka Yeah. tututututue na enuwo va si ɖe dzi. Beautiful. These two countries, Russia kple Ukraine, wonye dukɔ yiwo ke gbã woƒe fertilizer wokpɔ mi kɔna akpɔsusu me tso flour akpɔsusu me afi mi kpɔ ne tso nye ma. Russia alo Ukraine alo. Wɔme evea katã, wɔme evea katã, they are just neighbors. Wɔme evea katã. Enenye be ne check Ukraine ƒe ɛɛ nka ɖe nu yiwo ke wo produce na ne ne kpɔ ge zi ɖeka be let me quickly find. O wa wo yo Ne nye. ne kpɔ ge zi ɖeka be nuwo nye nu yiwo ke míezãna le Ghana. Tafe ya va dzɔ ŋmɔ ga mía gbɔ va. Fika Togo le fia va. Ta Fika be vɛsɛ flower le tsi dzi. flower kple nka Oh, flour, kple ami, what's the name? Fertilizer. Enye ƒe gɔme se ba. Nuwo nye nu yiwo ke míezãna le afia. Ta now nenye be agbledelawo mekpɔ nu mawo. Ta ta fia ma bia lo. Ta Ghana ɖeka koe tsana si kple wo alo ƒlena ŋuwo tso wo gbɔ. No. Ghana dukɔ Menye Ga- and- le Africa. No, menye Ghana, menye Ghana ɖeka yɔ. And you see mi gbɔ ne ekpɔe ya, mi gbɔ ne be nenye be nele ŋku ɖe ema yi me le Ghana go le xexea me godoa, ekpɔ be Ghana ɖeka mele Ghana ɖeka ye o affect. Ke le Gake ko awo Ghana nye be- ɖeka eƒe ganya va le ŋgɔ fia wɔ kpeƒo na mi. Nke na nke dzɔ ƒe ɖeka ya me. Go me awu la kpakto ne be nye. Elabe ɖe ne ŋu Menye trɔ ƒe ne ɖeka Ghana ye. adze bɔ trɔ ne dukɔ Menye mamlɛa. ƒe menye ƒe ɖeka nu ke fia metrɔ dukɔ mamlɛawo. Nu ke fia metrɔ dukɔ mamlɛawo. Magbe ɖeka nɔ. Menye be Ghana ɖeka ƒe ganyawo nyonyo o. It is across. Ka Now, nu ke na Ghana le number one Nu ke hã. tafi Ghana le number one a yi nye decision yiwo ke mía take yi ke afeti me gbɔm be yi ke nye debt restructuring. Gold for oil kple reserve yiwo ke mi lia ɖo sa nuwo nye nu yiwo ke nye míaƒe nu yiwo ke sesẽ. Efia be ga yiwo ke wòdze be nana naxe ne yewo fetɔwo ye ke wòbe mexe go. Amenye be Menye eleke na ɖe gɔme. amenye be ɖo be mexe go. No, Ɖoko abe ɖe ɖe gɔme. ee ɖoko abe Bo ɖe. mexe ge fia alo Awo. eƒe do fegbe. Good edo fegbe be ɖe enuwo sesẽ na Ta ye ta. gawo li. Ta- Efɔwo li. Of course ihe ge ihe Dziɖuɖu ge ya vɔ ɖe xema. ba me vɔ hã o lo. Eyi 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 o o enyi ya ɛ ɛ restructuring na o ihe ge kple ʋu ya le. Ta megba biɔ lo efo yiwo ke le mía ŋuti meva do fegbe o mete xe go mi na ŋkeke ʋee aɖe. Ye ko dukɔ na trɔ ŋma evɔ fa ga le mía ŋu lo. Efia be ɖe ato ye mefia be ɖe mi me alo nana Alo mi na ŋkeke la alo mi na ma Wona ma xe good vi. good enye restructuring Efia be agbɔ mi ga le fe me ko. go o efe me Ghana gbe fe kpɔ evi ka nyanɔviwo va gbe kra ha efe ega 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 tsitsim ɖe dzi me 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 didim o gake nui Ta nui wo dziɖuɖu ya va wo fe mɔ xema. Oh, of course. Wo xem. Yes, woke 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 Wo xem ame ya dziɖuɖu mea mexi o. Mexe fa o gake meɖe o. Ame yawo xem. Ne me me mi mexe fa mele teƒe. That is not true. Mi do fegbe. Mi xe me nye be ɖe eke mi va ɖe mexe mi nɔ fe xem na mɔ. Gake mi Gake ɖe eyi ke míaƒe enuwo va eyi ke enuwo va mía mí abe dukɔ ene ɖe. Nu ke dze míawɔ. Ele be mía míawɔ nu ka míado fegbe. Nya ɖe- And that was even the latter. Ɔhɔ ne ne nu bla o. Nya nya ko bia me le o. Ekpɔ nye me nya hem kpli o. Awo. Ɖeko se nɔ debt restructuring ega le ŋuti gake mete xe ge fia o. Nye mete xe ge fia o. Nam keke. Good. Maxi. Nenema. Ema eganyawo mo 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 wo sesẽ. Nye mexe fa o lo. Nam keke. Bia ame aɖe va wò xem gake ganyawo ka ɖe me. Economics ma ko me dzi ma se gɔme. 30 seconds. Batoni, eƒe fia ƒe be ɖe se nya nyuie. Ɖeko abe e business wɔm. Eye ne business wɔm a, meɖo woƒe ke mesu anyigba o. Ne woƒe ke mesu anyigba hafi ne fe xemea, Woƒe business a collapse ke. Ke fia míƒe ke sɔ anyigba. Egbe me mele na o. Egbe me ta la ɖe fifi le ɖe fundamentals awo wo se ŋu. Enye enye nu ka because ema yi mea mi mi gblɔ mi ɖe kuku no ko mia shi nu vie. Elabe ɖe ne mi business alo nu gafa hem enumakea efu ɖe ge na mi ta ɖe mi ɖe kuku mi kpɔ mia shi mia shi nu vie. Ema yi mea mi va mi va kpɔ o nu ke mia wɔ. Be susu be ɖe going for mia gate nɔ du ʋum anɔ ame yiwo gbɔ nyi kaba kaba o. Ok sika le mia shi ye. Mi ko sika kɔ yia mi xɔ anyi. Eye ƒe nyagbɔ sa ne mi ko sika kɔ yi mi ko sika kɔ yi ɖe ya xɔ dɔla kɔ gbɔ be ma. Me me nya ma ne mi ko sika kɔ yi ɖe ya xɔ ami kɔkɔ vɛ ava dzra le dukɔ me. Eye ƒe nyagbɔ sa ke nu ka mi ko kesinɔnu kɔ va wɔ nu ka kɔ be xɔ kesinɔnu. Ke egamuwo tsi anyi. Me ɖe kɔ me kɔ ame ke hɛn be gbe dɔla ga gbogbo ese ke xɔ nu kɔkɔ. Ta ye koe awo me nu sia le. Gɔf exactly. Akpe. Ikui wɔ mo le ta mi tsu ŋue da ɖi wò sese ava gakpe hafi wova wova yi dze ŋgba. Gake mi gblɔ megblɔ mawu ŋkui ɖe megblɔ ŋu be ɖe mía nɔviwo no se gɔme. Egbe li wogbe. Nenye be wodze expenditure gɔme tutututu ɖe, woƒe klɔe anɔ ƒoƒom. Akpe. Abe dukɔmevi ne medo gbe ɖa be mígaɖo afi ma o. Amen. Woawo to nyateƒe ko. Amen. Yo akpe eh, nya sɔlawo nukpɔlawo eh, eƒe nyigba TV ƒe ŋdi wɔna nye dzi Honorable Wilson Amos Agbemɔ ema ƒom. Matrɔ ɖe eh, Safadzi Aga ŋuti, Agama ŋuti yi ke nye assembly menɔla le nuto ya ke me yi ke míele. Míele wɔtɔe yi ke nye Ho Poly alo Ho Technical University Jim Fuga Hostel me míakɔ sem le Ho míaƒe toxɔ. Ok, mado gbe ne tɔgbui Anas, eh, tɔgbui Volta Anas eɖo message ram. Good morning to you. I, I've received your message. Honorable Germe kpi ɖe ko. Ya Tony, ekpɔ mía nɔvi NPP tɔwo ne na mɔ ɖe. Pastor John míakɔ sem tso ɖe sia dzɔna be good show. I mean, you keep, keep it up, big, big up to us. Hihi ta, okay. Eka ko ɖe bla wo ɖokuiwo woanɔ eze me ɖa. Ele gbɔgblɔ be míawo la míle artificial economy run gake at the same time la, eyiwoe build foundation da ɖe hafi va le tutu ɖe edzi. So the question now is, artificial economic foundation ya mi lé da ɖe anyia? Mekuku eze ma? Mate ŋu aɖo ŋu o. Evelia, nenye be economy ɖe nyo at the time you were leaving office ɖe, miaƒe candidate Dr. Mahmoud Bawumia a dissociate eɖokui from the economy a agblɔ be yae le apprentice koe nyo ta no ezɔ ƒe no kɔsti ne yi. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ŋutɔ admit be enya be nuwo gblẽ gake yi ƒe e e e success la ne wòva la ava ɖɔ nuwo ɖo. So those are admissions wɛ nenye be economy ɖe nɔ nyonyo at the time NPP was in office ɖe NPP MPs wo 87 of them woatso 100 Ken Ofori-Atta ne ɖe asi le dɔ ŋua. So these are things ke me wish be nɔvinye Wilson Amos a consider. Eh, biabia ɖe nɔ tome be Ken Ofori-Atta ƒe gadodo nenye be wòdo ga la exɔna 0.5%. 0.5% ya wòxɔna le le míaƒe ega donyawo ŋu. 0.5 percent Tony eya wòxɔna nenye be 0.5 mede 1% o. 0.5% Tony ya wòxɔna ale be 0.5% ma la menye nya vi kura o megbɔ maxlẽ enu fi ɖe note vi ɖe na wò ena se ɖa eh, Tony. Okay, well mi dzi mi si. So mi, mi si enyawo ku ɖe ŋu be minister of finance ƒe company mi ma dzi ma no establish. meva meva gbugbɔ search and it's 0.5%. percent. Nko yɔ ne le English me. Nko nkɔ ko ɖe na gama. O Tony eke mi awo ko akpe ɖe ŋunye. O ewe Ake kpe mayɔ figures Me o. English ŋu le ɖɔ. Mayɔ figures o. Is it Metɔ le me commission? ɖe. Is it what? Ɖeko ŋuti ma se. Yes, nu yi wònyo commission wònyo wòxɔna. Commission enye be leke ma nui. Ekpɔ ɖe edzi eya xɔna. Efia be ne yo yo banka dzi ga ne dukɔ. Ne wònɔ ŋgɔ ɖe ke nu Ofori-Atta nɔ ŋgɔ ne Yo mi va va yi do dzi ga ga. do dɔ yo va. Woxɔna le eme. Eya ma. Ale be le kpɔɖeŋu me. Ke me ko wokɔ yina ne sewɔ takpeha woda asi me. Geɖe ga geɖewo meto fi mi o. Ga geɖe meto Eurobond kple nu mawo. Ɖeko míanɔ anyi. Eurobond ya parliament ƒe nya sia yi. Me me be ɖe tɔ ni ega geɖe meto parliament o. Ale be ɖe ega ɖeka ye wònɔ ŋgɔ ke mi va xɔa. Data Bank ɖeɖe kpɔ 9.2 million US dollars Yi tsi atsa mía ŋuti lɔ. le 2018. Abe le kpɔɖeŋu me egava xɔ ga ɖe le fi le 2017 exɔ 30.41 million Ghana cedis le abe ɖeko va dze be la ega ne wòdoe la wole kpɔkpɔ ɖe edzi ta la. Eya na ya wa nu ke. Akpe. Le eya megbe ɖe. Eh, honorable, eyi Ma tsa ma tsa. maƒo ta maƒo ta Eya 20 seconds kɔ vɔ. maƒo ta. Nɔvinye le gbɔgblɔ be gold board afi ka wole sikawo ƒle le. Wodi be ne yewo portray be mi le sikawo ƒle le galamsey tɔwo si gake menye nyateƒe o. Nenye esi gbe ɖe ke gold for oil policy whole round ɖe. Fi ko ƒle. Fi ka woƒle yɔ wotɔ le le ema yi me. Akpe. Yɔ tse galamsey tɔwo gbɔ ƒle la. Ne me ƒle le galamsey tɔwo gbɔ la it means be NDC mi va zi dzi la. Vɔ mi ke la míabe galamsey ɖe fu na mi. Gake ɖeko medze magblɔ be gold smuggling has reduced. Reduce. We Okay. va ɖo fifia case ɖeke meli o. Akpe. But Al Jazeera expose Nana Addo, Bawumia kple NPP top government officials o be they were involved in gold smuggling. Akpe, akpe. But this time we cannot see anything like that. All right. Ta nu mawo ya le kpekpe ɖe míawo be míaƒe ganyawo ɖe. Wo wo woɖɔ ɖo le Merci. yi kpuie ko me. Akpe message so le zan honorable Veli do message ram ho message good morning to you Kales Emiankosem good morning to you Ruth as well students yo ke Miankosem Egbaha Henry Esemianko do message ram Felix Semianko tso HTU kple Newland akpenami nkeka me ne nyonami mase gbatora fia tsɔ miayi ɖe dzi bye bye. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones.